Кэннибиттэн иһэр курдук ол тыатааҕым олох өлбөт баҕаттан диэбит курдук. Эт отороннон кырдьык били роскошь эрэ кырдыһыы буолан эрэр кэми чугаһаан иһэр курдук. Үтүө дьыаланан дьарыгырдын дьэ. Здравствуйте. Олору хоттурдахпына наарыгытыы сылдьар буолар үһүбүн. Апсаҕай уонна сумо. Олорну биһи итэҕэлбитин олох чопчу билбэппит дии олох. Ото Чамиза диэн аат хантан кэлбитэй? 2 сүүс сылга үрбэ үтүө дьыала оҥоруохтаахпын диэн. Футболлургун билэбин. Ити үҥкүү диэ. Үтүө кэм буолуохтун, Айрон YouTube канал көрөөччүлэрэ, саха спордун таптааччылар, ол курдук бүгүҥҥү биһиги аһаҕас кэпсэтиибит ыалдьытынан буолуоҕа Үөһээ Бүлүү биир бастыҥ ыччата, Үөһээ Бүлүү чаҕылхай хамсаныылаах хапсаҕадьыта Уйбаан Сергеев, Якутский Чамиза. Дэ Уйбаан дорообо. Дьэ, маннык курдук таһымнаах интервьюга сылдьыбытын да диэн бастакы ыйытыкпыт. Аата мин маннык улахан масштабнай таһым, таһымнаах интервьюга сылдьалыкпын. Такартык долгуйабын. Дьэ, ол долгуйуу ааһыыга, оннуттан бүгүн аһаҕастык атах тэпсэн олорон Уйбаан Сергеев диэн хантан хааннаах, кимтэн кииннээх ыччат буоларын, хапсаҕайга хайдах кэлбитин, араас көрүҥнэри хайдах дьүөрэлиирин барытын ол туһунан сиһилии кэпсиэхпит, ырытыахпыт. Онон биһигини кытта биэриигэ бииргэ буолуҥ. Дьэ, аҕалыахха Уйбаан, саха киһитин сиэринэн бастатан туран хантан хааннааххын, кимтэн кииннээххин көрөөччүлэргэ сырдатыахха. Мин Үөһээ Бүлүүттэн бэйэтиттэн 1999 сыллаахха бэс ыйын балта күнүгэр күн сирин көрбүтүм. Бэйэм ийэм өттүнэн Далыр диэн нэһиликтэн сыдьааннаахпын уонна Үөһээ Бүлүү бэйэтиттэн. Дьиэ кэргэммитигэр бииргэ төрөөбүт балтылаахпын. Тон уонна спорка дьонум этэллэринэн олох детсадтан аҕалаан спорка уже маннык сыһыаннааҕым көстөр дииллэр. Оннук дьахтан сүрүннээн хапсаҕай туһунан кэпсэтиэхпит биһиги оттон Үөһээ Бүлүү хапсаҕай уйата диэн аатырар дебут да. Холобура мин бэйэм формулировкалыырбынан Саха сирин хаамай хапсаҕайдьыттара, улуу хапсаҕайдьыттара бары Үөһээ Бүлүүгэ бааллар. Онтон Россияҕа көҥүл тустууга эмиэ улуулар, чулуулар Дагестаҥҥа бааллар. Ол курдук Дагестан курдук эмиэ күүстээх конкуренциялаах улуус. Дьэ, онно хапсаҕайга бастакы хардыыларгын хаһан хайдах оҥорбуккунуй? Там 12 хаастаахпар Егор Алексеевич Николаев диэн билигин спорт управлениетын начальнига бар. Кини миигин хапсаайга бастыгынан соспута. Маннык курдук бастыгы хардыыларым маннык барбыттара. Ол хаҕана мин футболга дьарыгырар этим. Элиһин хапсаайы улаханнык дьарыктаммат этим. Онно хапсаайга кынан баһын результат бар булааччы. Республиканскай түннүүрдарга оҕолорго бычырдааҥа, бучугураска иһин финалга индиэли тиийэр этим. Оннук оордохпуттан хаҕаламмыта. Ол кэнниттэн холобура тохсус, ахсыс кылаастан, ахсыс кылаастан уже маннык хапсаайга уже дьарыгыран, серьезно дьарыктанан маастарбын толоруохтаахпын диэн сыалга туруммутум. Оннук үлэлээммин ахсыс кылаастан миигин тон бастыгынан олох хапсаайга ситиһии кэлиэҕэ эйиэхэ диэн этэр дьоннорунан Хэмэн Тимофеев буолар, Сүүһэбиллэртэн Егор Иванов, Рустам Прокопьев, убайдарым Платон Хаунов ити курдук. Онно хапсаайга оттон кыралаан уже ситиһэн хаалаабытым. Оттон уже бэйэбэр ыаллар турарыммыт сыалларбын ситиһэн. 11 кылааска Эрчимэн Бэргэн билиҥҥи оҕолорго республика чемпионата, ону кыайбытым. 11 кылааска сылдьаммын элбэх баа киилэ түһэрэн, ол кэнниттэн Манчаарыга, ол же хайын Манчаарыга иккис буолабын, ол бэйэм ыйааһыммар. Ол кэнниттэн сүрбэ үстэригэр диэри бу былырыын 2-сүүрбэкки сыллаахха республика чемпионата диэн быйыл бастакытын ытылынна чемпионат республики диэн первенство эдэрдэргэ лично команда чемпионат республики до 23 Алексей Никифоров аатынан быйыл былырыын кыайдым 15 киилэ диэли онтон үһүс бүтэһик хаам дьэ быйыл улахан хитиһим буолла эр дьоннорго оҕордохпуттан мечтайдыр этим республикаҕа хаһан эмитэ бастыам доо диэн ол ыалбын хорукпун быйыл толордум хата этэҥҥэ Дэ чоҕуна хапсаҕайга туруоруммут сылгын толору хитистин, анаттан билигин хаамай үрдүкү ыһыылын сыспат буоллахпытына Манчаары Манчаары, Манчаары кыһыл көмүһэ наада миэхэ билигин эр дьоннорго. Оччоҕуна туох баар возраска барыта возраска барытыгар уонна улахан күрөхпүтүн холобура биһи Манчаарыбыт диэн Хахайрын Олимпиадатын курдук ааҕар тухпут дии. Лиһин күрэх күрэхтэһибит. Чыпчаал. Чыпчаал. Онно дьэ. Хыланан билигин ыйааһыммын таһааран уже 65 килэ тустубаккын 75-ке манчаанны кыайыахтаахпын диэн сылга турдум. Дьэ, оттон ти ыйааһын түһэриитин туһунан бэлиэтээн эттин. Бэйэн оттон бу быйылгы республика чемпионатыгар 65 киилэҕэ киирсэргэр хас киилэни түһэрдин уоннаттан төһө өр барда ол процесс? 65 килэ түһэрбэр мин чисто ыйааһыным 72 иин курдук. 72 иин. Хетте килэн түһэрдим. Олох бүтэһигэр диэли бүтэһик балтараа нэдиэлэбэр диэли токуйдуу дьуутум уже. Түһэрэбин да түһэрбэппин да диэн. Олох ынырык токуйдаан токуйдаан бараммын дьэ бүтэһикпин түһэрэ уонна ол кэннэ дьэ киһитэ 65 киһи кэлбэтэ кэлбэт дальше хамнаан диэбит 75 тустуом диэн этэ Элин олох бүтэһиккэ диэли олох бүтэһик күммэр 2 киилэ хаалбытын олох уҥан түһэ сыа сыа Олтон доруобуйа оҕустарбытым буолуоттан кынан баран хин биир спорт аты спорт хин биир без жертв никак диye курдук сити онон до конца яһаммын түһэриммин 93 киһиттэн да үһэ бүлүүттэн 16-быт онтон хэттэтэ дохаады маастар ынырык конкуренция уонна туох улуспар туох албыт киһи диэн зачетка Күстээх. Очко, күстээх очко биэрбит киһи диэн токуйдуур этим. Мен үс иһэр киирбитин диэн токуйдаабатаҕым. Уонна үчүгэй күстээх зачету биэриэхтээхпин диэн онтойбун ситиһэн күстээх үчүгэй үчүгэй баалы биэрбитим бастакы миэстэни. Дьэ, оттон кырдьык абытай ыарахан ыйааһын түһэрэн оттон Манчаарыга оҕолорго Үөһээ Бүлүүгэ дойдугар киирсэргэр эмиэ үрдээх элбэх киилэни үүрбүтүн дии 5 киилэҕэ ол туһунан эмиэ ахтаһынаан аһарыахха Онно өссө оскуола отоһуммут 16 саастаах Манчаарыга эмиэ хэттэ килэн түһэрбит онно эмиэ олох бүтэһик күммэр диэли уже бүтэн ыйааһыным олох барбат буолбута киилэ хаалаалбыта онно уже ыйааһыным олох түспэт буолбутун накассанан эрбитим уже мин уже хатаан ыйааһымын түһэрэр кыам суох диэн биир олбут миин кытта эмиэ үчүгдүк киссер ол баарта Сергей Иванов диэн билигин Нюр Сүргэн диэн ол киссе сылдьар ол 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 если что туохха баарата миин резерваҕа ол биэргэ замена диэби курдук онно кынан бараттан олох бүтэһиэр диэри дьонум көмөлөһөннөр чугас доҕотторум көмөлөһөннөр олох бүтэһиэр диэри ыйаһаммын түһэрэммин бастыахпын баҕарбытым эрээритон дойдубар олох бастыахтаахпын диэн этэ уонна табыллыбатаҕа буолар биэрэр биэрбэт бу Онно оҕо киһи туоххар эппиэтинэһи даҕаны күүскэ ылынан кэбиспит буолуохха финал финалга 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 эппиэтинэһи ылына испитим ол сылдьар ол хапсаайга уосанан си ынырыктык баарар эппиэтинэс сылааһын уосанан публиканы уосанан хапсаай мин холобура киисэрбэр билиҥҥи труппунан киисэрбэр дьарыкка сылдьар кудуһаным күрэхтэһиини диэн уже ханаабаппын башка уже күрэхтэһиигэ сылдьар курдук буолахпын просто туох курдук дьарык курдук ханыыбын киисилэрбин барытын оннук наоборот спокойно киһи психологиятыгар диэн Онтон маннык да күрэхтэһии иннинэ настройкаланаргар хайдах бээҕин сааһыланаҕыный уоннаттан күрэхтэһиигэ күрэхтэһии күн хапсыһыы иннинэ хайдах настройкаланаҕыный диэххэ. Күрэхтэһии иннитэн бүтэһик нэдиэлэбэр иһин уже яҕан үүрүтэ, онно улахан уже дьарык барбат. Билигин уонна төһө кыалларынан ол бүтэһик нэдиэлэбэр кинигэ ааҕаатым. Кинигэ ааҕар миэхэ көмөлөһөр курдук тоҕо диэтэр спокойно буолабын уже онно кинигэни аахтахпа күрэхтэһии туһунан санаабаппын уонна оттон үрдүк айыыларбыттан көрдөһөммүн алаадьы буһаттаран оннук айылҕаҕа таххаммын сирбин аһатабын Ото мин санаабар олох күүскэ көмөлөһөр диэн. Дьэ, кырдьык оттон ити эдэр оҕолор көрөр буоллаххытына, бээҕитигэр бэлиэтэнэн кэбиһин, холобура күрэхтэһии иннинэ ыгыллар, түүрүллэр буоллаххытына кинигэ ааҕан, айылҕаҕа таххан һынньанан, бээҕитин сааһыланан, хапсыһыыга таххарга бэлэм буолун. Дьэ, ити курдук Уйбаан кэнники кэмҥэ благотворительноһынан, ол эбэтэр үтүө дьыаланан дьарыгырдын дьэ. Ол санаа хантан кэлбитэй оннуттан Ол туһунан көрөөччүлэргэ. Көмө оҥоруу диэн ити холобура ити бастакытын оттон бу хас сыллааҕыта диэххэ 2019-ка да хаска да сылдьаммыт ити Вильям Иванов диэн биир хаамын чугас табаарыһым буолар. Вильяны кытта сылдьаммыт эмискэ сылдьаммыт Орообуна бастакы майга этэ бу аҕыйах күннэн бастакы май бу буолаары турар эмиэ. Үлэ эйэ бырааһынньыга. Үлэ үлэ бырааһынньыга онно эйэ бырааһынньыга дии. Онно ыам ыйын бастакы күнүгэр Эмискэ общагабытыгар ытаммыт көмө көмөҕө диэри ыалга көмөлөһө барабыт диэн эмискэ туран кэлбиппит иккиэн. Онно чэ эмискэ тураммыт таҥаспытын хомунан бараммыт уонна эмис мин токуйдаабытым видео устуохха диэн өйдүһэн сылдьарга үчүгэй буолуо диэммит. Ону устаммыт чэ көрдөөммүт ыал буламмыт мас хайытан көмөлөһөн оттон били аҕалара суох ыалга соҕотох ийэҕэ көмөлөһөммүт Он туох ылбыппыт. Бас, ол онно бастакы улахан көмөлөһүү. Потом мин кыралаан химми көмөлөһөр этибит, онно бэйэбит олох ис сүрэхпититтэн баран онно бастакы туохпуппут ити хардыбыт. Онно мин онно туох ылбытым бастакыбын маннык үчүгэй баайы ханаа киирбитэ. Ол ханаа били маннык туохтуур диэххэ бэйэбин ыраастынар курдук ханаа киирэн кэлбитэ. Ону Итинник кэмиттэн кэмигэр ыраастана сылдьыахтаахпын диэн толкуйга кэлбитим. Уонна оттон уже тон бастаан били социальнай сетка хайаабаккабын кыралаан химми көмөлөһө дьүтүм маннык ыалларга иһин. Онтон дьэ дьик Инстаграмҥа тоҕо таһаарабын диэ. Тоҕо диэтэр маннык мин били хахаччытыгар маннык холобур буолан көрдөрөммүн бэйэ-бэйэтин маннык көмөлөһөн сырыттахпытына күстээх норуот норуот быһыытынан оннук Ону киэн оттон Инстаграмҥа устубутум. Боһоторутааҕыта аҕыйах былырыын быһыылаа этэ. Ити көмөлөһөрбөр диэн дии, ону хайыллар ыйыталлар хантан хаччылаҕаныгын диэн. Ону мин былаана си токкуй си хантан хаччылабын диэн эмиэ токкуйдуур этим көмөлөһөрбө холобура. Күрэхтэһэн бараммын эмискэ ону ханаан кэлбитим. Призовой фонд кэлэр холобура миэхэ 15 тыһыынча кэлбитин онтон холобура бэйэ диэ куттук отут отут пес бырыһан холобура мин вложениялаахпын диэн оннук оннук биэс тыһыынчаны оннук көмө көмөҕө ыытабын диэн токуйдаабытым ол кэннэ онно биэс тыһыынчаны продукта баран ыламмын хаҥа дьыл иннигэр эбит ити Хаҥа дьылынньыгар бараммын ыламмын Петр Петрович Черкашинтан ити дьыала долбуура Хакиниттан маннык ыытаммын миэхэ ыал биэрбитэ манна бу ыалга көмөлөһүөххэ наада диэн онно бараммын көмөлөһөммүн итинник дьэ олох серьезно уже хаҕалаабытым онтон хаҥа дьыл кэннэ эмиэ ырааза барбытым онно эмиэ хаатыскалара бааллар онно бэртин мунньунан эрэбин туохпар таһаары курдук инстаграммар игин холобура үтүө дьыала оҥоруута диэн Онтон эмиэ биир isi туох кэнниттэн Петр Алексеевка сылдьаммын, онон маннык токкуйдуур буолаабытым. Күрэхтэһэ дьаммын маннык алаадьы буһарабыт, хасырдаттан алаадьылаан, хайаан хирбитин аһатаан, мен обязательно оннук гынабын холобур isi улахан күрэхтэһим Петр Алексеев диэн улахан тутуһаммын онно алаадьы уураммын көрдөһөбүн холобура. Миэхэ кыайыыларда бэлэхтээн мин үтүө дьыл оҥоруом диэн мин инник этэр этим. Оннук киирсэ дьоммун холобура бастакы күнүм ааста кыайыылара бэлэхтээтэ. Кыдьык үтүө дьылы тоҥор диэн хайаан эрэр этэр диэн этэн эрэр диэн хайыыбыт. Онтон иккис күммэр эмиэ алаадьылыыбын хасардыттан. Бүгүн эмиэ көрдөһөбүн. Миэхэ кыайыылардаах мин үтүө дьыала оҥоруом, үс үтүө дьыаланы оҥоруом күрэхтэһиигэннэ диэн мин инник эппитим. Онно онно уже барытын хата үчүгэй кэтэҥҥэ кыайаммын икки үтүө дьыала оҥорбутум ол кэнниттэн. Онно өссө биир оҥоруохтаах боотуру бу күннэргэ. Икки тыһыынча хүрбэ сылга мин бэйэбэр маннык эмэ били ыалларбар хоруктарбар хүрбэ үтүө дьыала оҥоруохтаахпын диэн. Холобура түөрдү да биэһи да оҥордум. Түөрдү буола. Итинник бэйэбэр ыал хорук туруоммутум эмиэ үтүө дьыаланан дьарыгырабын диэн основной туга буоллаҕына миэхэ пользата диэн буолбут да. Онно буоллаҕына туох диэн. Үрдүк айыларым миэхэ көмөлөһөллөр, маннык улсанан олох устун барарбар маннык миэхэ арыллыы сылдьар курдуктар. Наар маннык миэхэ аттыбар бааллар, оннук хибээстээх курдук буоллум. Илиһин оннук итэҕэйэбин. Дүгэйлэргэ үрүҥ аар тойоҥҥо. Ити курдук. Бастатан турантан олох күннээҕи олоххо наадалаах продукталар Аха, биһиэхэ оттон ыларбытыгар в основном билигин туттуллар оттон хаамы туттулла холобура рис, гречка, мас арыыта в основнойдор ылааччыбыт. Уонна хаалбытыгар чэ минньигэс оҕолорго диэн. Да, бардыбыт. Бу кубанский диэн ылааччыбыт арыы үчүгэй диэн. Арыы туохта? Арыы именно оспула. Качественный. Ага. Гречка, да? Гречка да. Гречка манныгы ылыахха гречка арыы биир биир оҕус буолаллар. Сахар, бурдук им буолла да? Бурдук эмиэ ылааччыбыт аха. Онно бурдуктар эмиэ. Маны тэниһэ. Икки килэлээх диэн ылаайахха. Сахар эмиэ ылыахха. Уонна манна хааһылар баабылааччылар Хааһылар Мааннай Аха. хааһылары ылааччыбыт бит. Геркулес. Здоровья. Аамай витамин ФП. Оннук. Ылыахха. Суп, суп диэн баар ол паутинка диэн ырытар. Бу маннык ылыахха Вермишель Аа, Мишель баабылааччы. бу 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 бу. Угалла. Говядиналары ылааччыбыт туосунан. Паштет, говядина диye. Холобура. Кыдьата билин кыаммат түгэммэт дьоҥҥо эт сыаната ынырык баар. Ынырык проблема бах. Эт отороннон кыдьык били эппикке диэри роскошь эрэ дыһиир буолан эрэр кэми чугаһаан иһэр курдук. Ыныктыы таххатар эрдэ. Ынаҕа сүөһүтэ суох дьоннор дьэ кырдьык ыарахан буолара ула. Правдаттан обычный били туохтары ылааччыбыт. Универсалка. Универсал универсальныйдары. Тэбиир томатный пасталаахха. Ага. Так. 169 рублей. Главпродукт. Самый минньигэс сгущенка диэбит. Бүгүн барар ыалларбыт элбэх оҕолоох ыаллар диэтин Элбэх оҕолоох оҕотох ийэ ийэҕэ барабыт. Оттон оҕолорго Оҕолорго эмиэ минньигэс минньигэс улаҕа син улаҕа дии. Оттон мин ынырыктык үөрэл мин били элбэхтэ дьиэ буолан билэбин. Ынырыктык үөрэллэр оҕолор. Ол үөрэллэрэ бэйэҕэр хайдах эрэ ынырык үчүгэйдик киирэр. Бэриллэр ба дии. Бэриллэр. Компот ыллахха оҕолорго эмиэ кыратык. Бүгүн кинигэ бырааһынньык ба. Оннук ба. Мин бастаан туоххутун көрөн баран эмиэ олох сразу сэргээн көрбүтүм. Ити муус киллэрэ мас хайта айын барбыт. Билиҥҥи ыччат маннык ау хада бу хаҥа сүүрээн курдук киирбитим Биһи бастаан курдук ханаабатахпыт ээ. Онтон холобура били Инстаграмҥа били тарҕаппытын кэннэ ыныртык били дьонто хайаабыта, интириэргээбитэ. Онно өйдөөн көрбүппүт улахан кыдьы хаҥа сүүрээн курдук буолаабыт этэ. Оннук Мин эмиэ онно холобура хайда эрэ оннук гыныахпын баҕаран кэлбитим бэйэ ис испиттэн. Холобура били хэвискэ хойуска хаҕана били туох диэн этэй? Таххаллар ди пионердар. Бо Онно били субботниктар. Обычный день курдук этэ. Диэбит билигин оннук хуох хэвискэ хойус ыһыллыбытын кэннэ уже оннук тохтообут, туох да хуох. Элигин хайдара хаҥа төптөрү халгын тыын биэрэн эрэр курдук. Эдэр ыччакка холобура. Оннук Онон эдэр ыччаты спортсменнары, оннуттан олохтоохтору, Саха сирин олохтоохторун, спорду таптааччылары барыгытын кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Үүт ылыахха. Уура ылыахха. Простоквашино. Улахан ячейканан дьон ылара аҕыйах буолан маннык оҥороллор. Оҥоро буолбуттар быһыылаах. Тетяна холобура туматтан ылыахха бу. Мин стерх диэҥҥэ сылдьабын ол онно эмиэ маннык куолаабыт барда. Бу маны биир аһылыкка хон кааһаҕына түөрт киһи. Оннук бу. Оҕолор улаатан иһэллэр, түргэнник сииллэр диэн киим маннык улаханы ылар удобно дигин. Лук диэн Хаамай олох күннээҕи расходник бу хаам улахан. Оннук бу. Аска хаамай туттуллар да. Мини морковки. Үчүгэй оҕустутталан бу. Наличканан бериэн биэһин уонна ордугун картанан төлүөм. Манна биэс тугар ууран биэрэх. Так, соктаах это держи. Опа, дьэ. Бардыбыт. Здравствуйте. Олору. Опа. Здрасте. Бэйбитин билиһиннэрэбит картык. Мин Сергей Уйбаан буолабын. Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээхпин. Оттон маннык дьарыгырбытым арай ыраатта. Балтараа курдук буолла. Уонна оттон бу Айран диэн ютубка канал бар. Спорт канала ол буолан кэллибит тэҥҥэ. Бэйэбит көмөбүтүн бу хаха-хаха биир маннык биһи туохтаахпыт көмө оҥоруохтаахпыт бу дьиҥинэн бэйэбэбит ону толоро сылдьабыт би сүрэхпититтэн. Уонна бу эһиэхэ аны бэрэхпитин туттарабыт. Спасибо. Да. Спасибо. Спасибо. Опа, чекор. Оҕолор үөрэххитигэр кытаатын. Дайте. Дайте. А, да. Молодец. Чэй. Үс кыракый десят дьоно да бу. Кыра кыз пока десят. Хас саастааххыный? Сколько тебе лет? Я три. Три, да? Да. Это мой. Это Три гиле. Микрофон это. Где там Это Ханна, это Ханна. Стиш, стишок. Дэ күндү көрөөччүлэр, бу курдук соҕотох биэс оҕолоох ийэҕэ биһи ис сүрэхпититтэн көмөбүтүн оҥордубут. Оннуттан бу курдук бэйэ-бэйэбитигэр куруук күүс-көмө буолан иллээх, эйэлээх, олохтоох буолуоххайын. Уонна оттон түгэнинэн туһанан этиэм этэ бу Саха эрин спортсменнарыгар. Оттон маннык үтүө дьонунан бары тэҥҥэ дьарыгырыахха диэн ыҥырабын. Уоннаттан чоҕоно олох бу кыдьык сахалар барбыт, саха модун, модун санаалаах дьоно барбыт диэн бэйэбит көрдөрүөххэйин диэн ыҥырабын. Оннук. Уйбан, эйигин биһи футболлургун билэбит. 35 нөмердааххын олох четко билэбит. Дьэ, футболга хайдах кэлбиккин оҕо эрдэхпиттэн футболга дьарыктанным диэтин, онтон хапсаҕайга көһөн баран футболгун тохтоппутун дуу, эбэтэр бириэмэ баарынан дьарыктана сылдьыбытын да? Футбол диэн миэхэ чиэһинэ эттэххэ спорт номер один. Олох үс сүрэхпинэн таптыыбын футбол олох. Хаама өбүлүүр көрүҥүм. Футболга оттон оҕо эрдэхпиттэн уже эппиккэ диэри детсад аҕаттан уже мээчик тэбилээн оннук дьоммун бастыы курска Дьокуускайдааҕы автодорожнай техникумҥа үөрэнэ киирбитим. Онно киирэн бараммын Фортуна диэн команда бар билигин бастакы лига оонньуур. Ол Фортунаҕа Мачаахап Киэсэ диэн убайдарым ыҥыраннар, Спиридон диэн убайым ыҥыран ыҥыраннар онно оонньоон саҕалаабытым. Лигаҕа шүйдүк оонньоон саҕалаабытым бастакы лигаҕа. Оттон оонньуу аайы иһин гол киллэрэр этим. Уонна высшая лига хамаандалара эмиэ көрбүттэрэ миигин онно. Ол хаҕана Союз авто иһин баар этэ. Союз автоҕа иһин туохтаабыттара, ыҥыра сатаабыттара. Онтон ол курдук хим биир хапсаҕайбын кытта маннык тэҥҥэ баран испитэ. Ханнык эрэ нэдиэлэҕэ хатаннар, хатаммат хим биир үтүкүнүгэн хапсаҕайым диэн мин килиэбим олорура. Үлэн курдук. Үлэн курдук, аха. Ол футболу спорт номер один у меня просто туох бар хүрөхпэр. Отто футболга билиҥҥи туругунан Үөһээ Бүлүү основной составыгар бааргын, оннотон лигаҕа ди, лигаҕа бомбардир буолбутун да сыл түмүгүнэ ол туһуна. Аха, биһи Үөһээ Бүлүү составыгар барбын. Улахан ситиһим иккитинчи бэкки сыллаахха кэлбитэ. Бу Кубок города Якутска диэн буолбута. Онно туох баар таһымнаах высшая лига, бастакы иккис лига күүстээх хамаандалар бара бааллара. Онно группабытыгар иккиһинэн таххыбыппыт Мүрү кэнниттэн. Мүрү диэн Уус Алдан биир күүстээх хамаандата. Онно онтон таххан бараммыт одна восьмая Барс диэн команда бар высшая лига. Онно үс биир хотон иһэн түөтүс хотторбуппут. Одна восьмая туорааппыт бие. Мин голум 14 бала, 14 этэ. 14 голлаахпын чаһит эһит буола диэн уже бүттüm уже олох устун баран истэҕим диэн. Онтон эмискэ награждение буола турар. Эмискэ аҕа турбун ааҕан көрбүтүм Аатым бар. Аатым ыдьар. Лучший бомбардир Сергей Иван диэн. О, ону көрөн баран олох үөрүү көтүү. Олох маннык улахан хитиһини ситиспиппиттэн. Миэхэ улахан хитиһи бо бэйэбэр. Куорат курдук улахан хахайрын таһымнаах футболистара баар эрдэхтэринэн бомбардир буолар диэн миэхэ эмиэ честь. Уонна тон футбол өттүнэн эттэххэ тон мечталаахпын. Хаһан эмитэ Игорь Народов Үөһээ Бүлүү хастаабынан киирбит киһи баар ини диэн. Ол мечтабытын оттон эмиэ туора турбат, ол эмиэ бар. Сыл-сорук буолан турар. Тоҕо уонна уолаттарбыт даҕаны үчүгэй буолан эрэллэр, эдэр уолаттарбыт. Онон хаһан эмитэ киириэхпит диэн олох бука эрэллээхпит. Уонна Ози Кубок города Якутска онно биир үчүгэй буолбута. Мүрү курдук күүстээх хамаанданы кытта Уус Алдан бастаабыт Игорь Народов Уус Алдан хамаандатын кытта үс үскэ ойнообут. Ол улахан биһиэхэ ситиһии буолбута. Үөһэ Бүлүүгэ ити курдук Дьулустаан Пестряков, все афралаах бара баар эрдэхтэринэ итинник кисии баарбыттан биһиэхэ уже модун санаа уже үөскээн Үөһэ Бүлүү хаһан кыдьык киириэн сөп эбит, любой хамаанны кытта киирсэр кыахтаах эбиппит диэн эрэл ким үөскээбитэ. Бэйэҕэ итэҕэйии өссө күүһүрэн Өссө күүһүрэн биэрбитэ. Онно ол кэнниттэн сыал-сорук туруоран билигин аны Ньурбаҕа буолар онньуга оччоҕуна футболга эмиэ көрүөхпүт Оннук, онно олох мечтаалаахпыт оннук. Дата бу футболга киирбитчэ футбол туһунан биллибит Иван онньуурун бэн нападающий булланда Антон мини мини футболга били нападающий инен улаханныгар асуобатты. Антон улаханныга. Антон основнойга онньугун основнойга барбын. Основной бастакы четверка. Аха, үксүн иннин диэки сылдьаҕын эбэтэр кэнниттэн хаҕалааччыгын Мин уҥа өттүгэр сылдьабын. Уҥа өттүттэн үксүн сылдьабын, иннигэр уҥа өттүгэр. Ол аата левая атахын күүстээх буолуо. Аха, хаҥас атах бар көһөрбүн. Тэ, ити курдук кыракый сигареттарын арыйдым баанньа киэнин. Тэ, аны буллаҕына туохтуохха. Футбол аны көҥүл тустууга эмиэ Чурапчыга үөрэнэ тиийэн баран манна Саха иһирин иһигэр туһуннун Россия таһымыгар эмиэ тустаах дьыбытын дии. Саһдьан. Аха. Дьаттан оҕо сылдьаҥҥын көҥүл тустууга дьарыктамматаҕын да? Оҕо көҥүл көҥүл тустууга оҕо бастаан хим биир дьонум көҥүл тустууга киллэрбиттэрэ миигин. Бастакы иккис иккис кылаастан иинчэ аайах икки сыл курдук дьарыктаммытым. Ол кэнниттэн бүппүтүм эми уже төбөм барыта футбол бар дьэрдэ. Ол кэнниттэн студенты бараары сылдьан Чурапчыга Барабын дуу, суфуга барабын дуу диэн токкуйга сылдьыбытым. Онтон хайдах эрэ били көҥүл тустуунан эмиэ тустуоххун баҕаран туран кэлбитим эмискэ. Тоҕо диэтэр көҥүл тустууга то кыаллар булаа маастар толорбут киһи диэн маннык санаа киирбитэ. Чурапчы диэн билиҥҥи тон биһи туохпут хаамый тустууктарбыт таххыбыт сирдэрэ бу илиһин онно бараммын дьарыктанан саҕалаабытым. Ол сылдьаммын тон аҕыйах ый буолан бараммын биир үчүгэй хитии бэйэбэр үчүгэй хитии буолбута. Ерофей Хабаров диэн Хабаровскайга всероссийскай турнирга иккис буолбутум. Оннотон кыайбытым буоллар маастарбын өссө толоруохпун сөп этэ. Толох кыра тиийбэтэҕэ. Онтон ол курдук ча уже турнирдарга тэһин уже кииссэр этим эрээри олох кыаллыбат этэ. Көҥүл тустуу диэн олох били этэргэ дылы хаамый ыарахан көрүҥ. Олох мин эппинэн хаамынан ону чусуйдаабытым. Боруобаланан көрдөҕүм де. Ынырык олох элбэх дьарыгы тулууру ирдиир көрүҥ. Олох хаамый ыарахан көрүҥүнэн мин ханаабар оннук Тыкыллыбат этэ. Ол сылдьаммын хапсаҕайбар, ол оннугар хата хапсаҕайбар наоборот умнуттук көмөлөһөр этэ ол көҥүлгэ көҥүл тустууга дьарыктанарым. Объемум даҕаны үрдүүр, уосанан физически даҕаны күүстээх выносливым да үчүгэй буолан көмөлөһөр этэ. Дьэ, онтон көҥүл тустууга билигин Оччоҕуна олох олоччутун тохтоттун да көҥүл тустууну? Көҥүл тустууга уже тохтоотум. Оттон ситиһэ төһө кыанарбынан бараатаатым. Ол эрээри кыаллыбата. Маастарбын толоруохпун баҕарбытым кыаллыбата. Онто ол Ерофей Хабаров билиһигэр хас киилэҕэ киирсибиккиний уонна финалга кимниин киирсибиккиний? Ерофей Хабаровка 61 килэҕэ түһэрэн тустубутум. Ол аана Яна Мария Кират 2019 сыллаахха буолла этэ. Онно финалга Хабаровскай буолла этэ. Биһи өттүбүтүттэн биир өттүттэн эмиэ биһи уоттарбытын кыайталаан таххыбыта. Уонна бүтэһиккэ үс биир хотторон иһэммин атахтаан баран сатаан ылбатаҕым баалбын. Чут дьарык тиийбэтэ диэн. Кыраатын дьарык тиийбэт. 2019 сыллаахха Уйбаан дьэ бэҕэр олох күүстээх кыайыы уоннаттан спорду таптааччыларга даҕаны бүтүн Саха сирин олохтоохторугар даҕаны соһуччу көрдөрүүнү ситиспитин бэйэн. Велопробег. Дьокуускай Үөһээ Бүлүү хайысханан 660 километр айаннаабытын ол туһунан дьэ көрөөччүлэргэ сырдатыахха, кэпсиэххэ. Велопробег те. Ити 2019 сыллаахха ити көҥүл тустуунан дьарыктана сылдьар кэммэр сбор буолбута Чурапчыга. Ол сборга сырыттахпытына биир Чурапчы ыччата Аракыйап диэн Аракыйа Арыйаан диэн ыччат Бэстээхтэн Чурапчыга диэри 190 километр барбыт этэ. Ону көрөн бараммын олох сбор бүтэн эрэр этэ. Ону соһуйбутум хайдах инник. Отон хаан көрдөҕүм инник. Билээбэтинэн сылдьааччылар тон аан дойдунан бааллар. Хаха хэрир анньыгы уһуну барбыттар хаан көрдүм. Элиһин ону көрөн бараммын токкуйга түспүтүм. Үһээ Бүлүүгэ диэри. Барыахпын сөп дуо диэн. Күҥҥэ 190 километры бардахпына. Оннук токуйдаан көрдүм, онно хуоттаан хаҕалаатым уже. Хас күннэн тиийиэхпин хэбин, хайдах айанныахпын хэбин, ханна хонуохпун хэбин барытын. Толкуйду дьоммун, онно тренербит Анатолий Сивцев этэ. Анатолийтан барытын эмиэ ыйыталаһар этим. Туох витаминизация нааданы айаннаан тиийиэм дуон. Ону Анатолий онно эмиэ тоһуйдаан күүс-көмө буолбута. Потом поддержкалаан, мотивациялаан, кыдьык барыаҕын, тиийэҕин диэн олох мотивациялаабыта онно уже үөһэ куоракка тиийэн бараммын пятницаҕа оттуу бараары сылдьабыт. Онно мин понедельникка дьонум этэллэр пятницаҕа кэлээр диэн. Онно этэллэр сөп диэтим. Уонна понедельникка арахтахпына мин четверка тиийэбин диэн ыаллаабытым. Оннук же понедельникка эмискэ кимиэхэ да эппэккэбин хассарда сүүрэ таҕыстым диэн бараммын сэттэ чааска уже турунан таххан барбытым куораттан. Да. Аха, дьэ айаннаан иһэбин, айаннаан истим, онтон төрдөнчө бүүһөнчө бардым, онтон эмиэ токуйдар түһэллэр. Төптөрү барыха. Төптөрү барыха. Төптөрү барбыт киһи ыарахан баайы уже били балыһынньым хайдах эрэ ыараан эрэр уже. Бион километр диэн эмиэ билэппитинэн ыарахан мотокуйдаан көрдөххө. Онтон икки мин таспынан билэппиттээх велосипедистар ааспыттара. Именно дьарыгырар дьоннор. Олор ааспыттар ону ынырык түргэнник аастылар. Мин бэйэм ханаабар түргэн байтык айаннаан иһэр курдук этим. Ону олох бытааннык айаннаан иһэр эбиппин. Ону ынырык түргэнник аастылар, онтон олох кыдьык хеттуончаны иһин бараммын кыдьык Төҥнүбүт киһи дойдон токуйга Олох. Онтон тохтоотум, токуйдаатым. Уонна бу ылсан бараммын мин кэннибэр бар, бардахпына, ол атын мин уже хайдах эрэ били бэйэбэр турарбыт ыалбын хитиспэтэхпинэ, олоҕум тохороннук эмиэ ыалы хитиспэккэбин сылдьыам диэн токуйга түстүм. Уонна олох тэптэрэр гилэмин ним диэки түһүнэн аастым. Оннук айаннааммын Маҕараска тиийэммин аһаан эбиэттээн баран ас ыһыгы уктан бараммын Бэрдьигэстээххэ диэри чэ киэһэ 11 диэки тиийдим. Бастакы күн чэ этэҥҥэ ыарахан оҕустубул этэҥҥэ ааста. Онтон иккис күммэр эмиэ туруннум. Сарсыардаттан турунаммын туохха орто сурка диэри 100 чордан километр айаннааммын эмиэ өттүһүн арый түргэнник тиийдим. Дьэ, онтон үһүс күн кэлбитэ. Үһүс күн диэн олох миэхэ олох бүтэһик туохтара кыламмытыддар олох төбүттэн хаһан да көппөт ыарахан айан туруммута. Онно ол хаҕана суолбут асфальтта олох хуох этэ. Билигин билиҥҥини кытта тэннээтэхпэ олох хуох этэ. Оха онно олох чисто гравий гравийынан айаннаан олох 198 километр олох нэһиилэ бүтэһиэр диэли олох хараҥарда халлааным хараҥаран иһэр. Уонна өссө биир дьикти бар. Ол эмиэ миэхэ үрдээн көмөлөспүтэ. Ол дьикти диэн ол иннигэр бэс ыйыгар үөһээ Бүлүүттэн куоракка баран истэхпинэ хуол ортотугар тыатааҕа турар этэ. Ону ол тыатааҕыбынан аан кэлэбин, айаннаан иһэммин. Айаннаан истэхпинэ кэннибиттэн иһэр курдук ол тыатааҕым. Олох ону тэниэм хуох даҕаны били эпкэ диэли өлбөт баҕаттан диэби курдук. Онно кинним диэки олох барарым күүһүрдэр күүһүнү қойдоһон аха олох тыын бу дьыһыты курдук буолан барбыта. Кэннибин көрөбүн хуох кынан баран олох иһэр курдук санаабар. Тыатааҕы баар буолан хэп буолааты мен санаабар уже. Оннук чен айаннааммын тиийдим. Уонна бүтэһик күнүм. Бүтэһик күммэр чэппиэргэ хасырдаттан эмиэ Эти орто хуруттан Хампаҕа тиийдим. Хампаттан 105 160 километр курдук Үөһээ Бүлүүгэ диэри. Онно айаннаан иһэммин Үөһээ Бүлүүгэ киириигэ педаль, педалим тостубута. Хата оруобуна Бүлүүгэ киириигэ. Онно ол киирэммин чайнойга аһыы олордохпуна Дмитрий Ушницкайдааҕы эти убайдары Климован оптааҕы көрсөммүн үчүгэй баайтык убайдар илдьэ бараннар билэһиппин оҥотторон хыбаркалатан биэрэннэр атаардылар. Ол курдук айаннаан истим Бүлүүттэн Чыбыдаҕа диэри ынырык ыарахан билигин даҕаны проблема буолан турар кумах бар. Ол кумаҕы хайдах даҕаны ону билэһиппитинэн ааспаккын, массыына массыыналаһа тэбэн ааспаккын, ол массыыналар даҕаны түһэллэр, билигин даҕаны түһэн тураллар. Кумахха олох атаан барбаппын, билэһиппиппин үтэ сылдьаммын, ол кэн онно сылдьаммын кырдаайы оҕото түһэр. Кырдаайы оҕото түһэр, олох нэһиилэ үтэн иһэбин уонна КамАЗ бөҕөтө ааһар, пустой КамАЗтар. Мин ол примерно хүрбэ километры аастахпына уже дьэпчиир буолум. Онно КамАЗтарга барыахпын санаам тиийэн кэллэ. Онно кыдьабын, онно ол КамАЗтарга барахпыт киһи диэн ханаҕа түспүтүм. Онно дьаммын кэннибин эргиллэн көрбүтүм 600 километр ааспыппын. Уонна бу хасара 60 километр хаалбыкка мин бу тем более 100 километр иһэр тулуйбаппын да диэн олох туох баар ханаабын барытын муһан харатырбын олох холбоон 100 километры билэппиппин тутан баран сүүрэн аастым. Барытын. Олох таҕыстым уонна дойдубар уже кэлбит курдук ананным. Ол кумаҕаас таххааччы быыда үөһээ били границатыгар тиийэн кэлэбин. Онно тиийэммин уже олох үрдүк айылар бармахтанан олох үөһээ олох көрө-көрөбүн ынырыктык үөрбүтүм. Дойдун халгына Дойдун халгына күүс тэбиэр бу курдук уже туох баар Хыл-хылаам да барыта таҕыста. Үчүгэй баайдык ол чыбыыдаҕа киирэммин уулааммын, уулаан бараммын дойдубар диэли этэҥҥэ тиийэн бараммын ол эппиккэ диэли кыдьык сарсыарда сэттэ чааска пятница оттуу барбытым уонна күччү. Оттон ол тиийдин дии үөһэ Бүлүүгэ. Арай оттон дьиэҕэр тиийэргэр дьонун көрсүбүттэрэ да или это билбэттэр булаан кэлэргэ. Аны билисибиэтте аанньан киирбиккэр билисибиэтинэн кэллим диэн эттин да. Ону ити итини кыратык умнан кээспиппин. Ити дьонум буоллаҕына миигин бүлүүгэ өссө көссүбүттэрэ кэлэннэр. Иһэрбин билбиттэрэ. Киһи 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 бааны көссүбүтүм мин Суолга айаҥҥа дьоммун. Унуга элбэх билэр киһибин тохтоон чубаады кэситэн, ону манна уу биэрэн иһин хайаабыттара, поддержкалаабыттара. Ону бүлүүгэ тиийбиппэр дьонум билбиттэрэ уонна миигин кэлэн ылаатаабыттара. Ону мин эттэҕим дии, бу бачча кэлэн бараммын 600 километр билһэбитин аастым уонна балтуоммун бэйэм аадьы тиийэм киэһэ сотору утуйуу хаҕана диэн эттим уонна хата үчүгэй баайдык бардылар, долгуйдахтара дигиннэр эмиэ. Оннук бар. Үөһээ Бүлүүгэ үчүгэй баайдык тиийдим. Уонна тиийэн бараммын дьээбэҕэ прямой эфир холбоон көрдүм. О, онно киһи оҕото киирдэ олох. Сүүсчэ киһи киирдэ олох. Ынык элбэх киһи билбит, айаннаан иһэрбин. Сүүсчэ киһи киирдэ, вопрос бөҕөтө кэллэ. Ону ону мин наһаа буолуо дии санаабатаҕым. Мин спокойно оттон Бэйэм бэйэбэр тиийиэм диэн. Бэйэм бэйэбэр тиийиэм. Мунна ол кимиэхэ да муну биллэ да хатаан, хайыы да хатаан буотах. Бэйэм бэйэбэр хыл туруордаҕым дии. Онтуйум ынырыктык тарҕанан кыдьык үчүгэй баайытык билигин өйдүүргэ өйдүү саныыр дьаргы үчүгэй баайытык төбөр халлаа дии. Онтон ол айаҥҥа уустуктары көрсүн диэн ол педалин алдьаныыта, үөн-көйүүр түһүүтэ, онтон погоднай условия айылҕабыт иһин мэһэй буолбатаҕа дардахтаан, бадарааннаан диэбит курдук. Ити погоданы, погоданы мин специально көрбүтүм. Оруобуна понедельниктан четверкэ ардах уох диэнтэ. Онуотан хим биир били погодабыт уларыйа турар, түһэҥ ааһан эмиэ хэп, онно хата этэҥҥэ миэхэ үчүгэй баа күндү туран биэрбиттэрэ, олох айан айанныырбар наһаа үчүгэй погода туран биэрбитэ. Айылҕан эмиэ көмөлөспүт курдук буоллаҕа диэбит да. Айылҕам көмөлөһөн. Ити атырдьах ыйыгар этэ дии. Атырдьах ыйа. Хүрбэ атырдьах ыйын хүрбэ үс күнэ. Оччолорго онтон маннык күн көрүүтэ арый уостан өҥүрүк куйаастар аастахтара диэһин. Куйаастар ааһан. Оннук оттон маршрутка эрдэттэн былааннаабыт этин дии. Эрдэттэн былааннаан. Максим Тихонов кэпсэтии интервьютугар истибиппит. Маршруккун эрдэттэн былааннаатын, оннотто айаннаан иһэҥҥин олох бүтэһик километрдарга кырдьык киһи характерынан эрэ тиийэр буллаа дебутта. Киһи манна куорат иһигэр даҕаны холобура хорох киһи велосипед тэбэн хорохтор ылайаллара буолуо. Аны 660 километр диэн бу санаатахха айыка эбитэ. Отон маннык били социальнай сеттерге менрикти хайаабыттара улахан оҥорбут эбит иһин диэн. Отон айынан көрдөххө оннук буотаҕата улахан оҥорбут. Отон көһүйүү ити сүһүөҕүм хаппыта инде кэпсээбин ол туһунан. Айаннырбар үһэ билэ тиийбиппин кэннэ тобугум курар кур курарын чувствуйдаабытым. Тобук курар диэн мин хаһан истибэтэҕим даҕаны, ол сынын көрбөтөҕүм да, ким даҕаны никтен миэхэ эппэтэҕэ уонна истибэтэҕим бу. Онтон дьикти баайтык тобук курар эбит. Олох били массыына курдук арыыта бүтэ хаалар эбит эмиэ. Олох хата да. Хата хаалла. Оннук хата тон шүдүк тиэмин восстановись буолан этэҥҥэ буолбутум. Онто бу бастакы кэрчиккин диэххэ дибит да. Дьокуускайтан Бэрдьигэстээххэ ыла тиийдин, онно тиийэн хоннун уонна сарсыарда тураргар этин хаанын ыалдьан эмиэ атын ханаалар үөскээбэтэхтэрэ да. Бэрдьигэстээххэ тиийбиппин ити кэннэ Да кыратык эмиэ бааллар этэ. Сүүс оҕону оҥордум. Бэйэбэр эмиэ тон результат курдук буолла диэммин эмиэ хайдах эрэ тохтуу турар. Аха Уонна мин били айаммын 660 километр диэн көрбөт этим олох. Күнүн эрэ көрөр этим. Күммэр хаһы барарбын эрэ. Уонна ол 660 диэни истэрбэ хайда ыарахан баайы. Элиһин күнүнэн эрэ. Мин бүгүн 160 эрэ барыахтаахпын диэн. Онтон хасыҥ күммэр 104 дьоно барабын диэн. Үһүс күммэр чэ ыарахан этэ. Ол 198-ааҕым уонна бүтэһик күнүм 160 курдук. Оннук этэ. Дьэ, итинник курдук оттон үрдүк ыаллары бэйэҕитин туруорунаҥҥыт тургутунан көрүн, Баанньа ким даҕаны кинини күөттээбэтэх буллаайбыт тэйэн бар, мана хайаа диэн, дии, бэйэн бэйэҕин тургутан көрдөҕүн диэн. Оннуттан билигин бу үс сыл аас, 4 сыл ааспытын кэннэ хайдах ханыгыны өссө маннык ханаа киирэр да, ханна эрэ барар, хайа эрэ хаҥа ыаллар тураллар да, биэлэсибиэт өттүгэр Билэһипиккэ ити айаммын билигин токуйдаан көрдөхпө олох хайдах билигин масандан кыдьык кыдьык ыараан иһэр курдук хайдах уже ону билэһиппитинэн уже хайдах эрэ тон бэйэм главный ыалбын толордоҕум дии ол хаҕана ону билигин токуйдаатах оо кыдьык олох ынырыктык токуйдаан барбыт эбиппин диэн ынырык күүстээх анаа киирэн олох ыараханнык ааспыт эбиппин диэн токуйдуубун То билэһиппитинэн оннук барыы багаа оннук туохтаҕына суох. Багаа суох дии. Ото баҕар эмискэ тиийэн кэллэҕинэ олох үчүгэйдик бэлэмнэнэн барар. Ото билигин уже холобура оннук барар буоллахха уже барытын токуйдаан олох төһө аһылыгы барытын хуоттаан олох уһуннук бэлэмнэнэн ман барыам этэ диэн саныыбын. Дьэ, ити курдук бэлисипиэппит чааһа манан түмүктэнэр. Онтон буллаҕына Уйбаан олох үчүгдүк үҥкүүлүүргүнэн эмиэттэн туохха куйаар ситимигэр элбэхтэ көстөн биллэн ааһар этин. Онуттан ол аатын даҕаны Чамиза диэн оттон биир эмиэ Франк Чамиза диэн Кубаттан төрүттэй Италия биир бастыҥ бөҕө эмиэнник үҥкүүлээн дьону эргэхситэр буоллаа дии. Оттон Чамиза диэн аат хантан кэлбитэй уонна ким иҥэрбитэй? Онтон дьэ үҥкүүгэ ол кэнтэ киириэхпит. Чамиза диэн аат ити тон Хаҥалас хапсаайын кэннэ кэлбитэ ити аат. Хаҥалас хапсаайыгар кыайбын абсолютнай ол кэннэ ити Николай Бестинов хайаабыта, иҥэрбитэ уонна Инстаграмҥа тарҕаппыта. Ол кэнниттэн кыдьык дьэ манна били Чемизаянат бара турбута уонна олох били аатым курдук буола хаалбыта. Хорох дьон ааппын билбэт даҕаны диэн курдук Чамизаян диэннэр Онно отто бу подкаст туһунан эмиэ дьоҥҥо маннык бэйэм доҕотторбун кытта эмиэ Уйбаан Сергеевтин подкаст устар буоллум диэппэр ким этэй ол диэн ыйыталлар холобура хафаныттан Чамиза диэппэр ээ кини аата Уйбаан Сергеевта диэн эмиэ соһуйар түгэннэр эмиэ бааллар мен хаддара соһуйбутум та спорттан тэйиччи дьоннор оннук билэллэр булла дии холобура дии онтон дьэти үҥкүүгэ киирэххэ үҥкүүгэ эн маннык Оскуола сылдьан кружокка ин сылдьар этин дуу эбэтэр бэйэн ханна эрэ ис-искиттэн таххарда хамсаныылан? Ити үҥкүү диэ. Үҥкүү диэн оттон буоллаҕына холобура мин оҕо сылдьаммын, оскуола сылдьаммын оттон сахалыы үҥкүү тугар ансамбльлары сылдьар этим. Ити бразильскай үҥкүүлэрин оннуктук сэҥээрэр этим. Көрөбүн, ынырыктык маннык бэйэм эмиэ мечталаах этим хайдах эрэ били. Спорт эмиэ өттүнэн сылдьаммын онно үҥкүүгэ били көрөммүн ымсыыра этим мин эмиэ маннык үҥкүүлүөхпүн баҕарабын диэн. Оннук дьоммута бэйэм эмиэ кыралаан үҥкүүллэ сатыыр этим инстаграмҥа дьоммун онно оҕобун ба ол хаана холобура билигин сүүрбэ үһүм ол хаана 18-таах эдэр уолбун буолла. Ону инстаграмҥа били үҥкүү ынырыктык хайыыр этэ тарҕанар этэ ону хайдаары үҥкүүнү арый маннык били таһааран испитим. Ол курдук оттон мин санаабар үҥкүү холобура хапсаҕайбар даҕаны буолун дии. Дьарыктана сылдьан даҕаны үҥкүүлүүр маннык бэйэбэр уверенность киирэр курдук. Элиэнти хаамыы основной ыала миэхэ уверенность киирэригэр. Хамсанарга? Хамсанарбар. Оннук. Бычыҥнарын босхо баралларыгар диэбит. Сөп, дьэ, ити курдук кылгастык ырдаттахпытына, онтон дьэ ити футболга бразильскай Оонньооччулар бааллар дьабыттан Неймар буоллун, Винисиус, Родриго. Гол киллэрэн бараннар, холобура үөрүүлэрин үллэстэллэригэр үҥкүүлүүллэр дьэ. Оннук курдук эн футболга гол киллэрэн баранны гынааччын да. Атын мин Аҕыйах хамсаныыны көрдөрөн лааччын да диэх. Атын хаһан эрэтэн били Фортунаҕа ньуһдьаммын биирдэ оннук үҥкүүлээн ылбытым. Арааһыттан билигин арый маннык били хылтан хыл өйбүн тутан иһэбин диэбит курдук элиһин маннык уже хэмээр буолан иһэбин били саха киһитэ буоларым быһыытынан арый сэмээр буолуохтаахпын диэн оннук бэйэбэр төбөбөр киирдээх дии ол курдук. Хапсыһан таххан бараҥҥын холобура билигин аныгы үйэ хайдан турдаа дии видео бөҕө баар. Телефоҥҥунан устуоххун сөп. Бэйэн хапсыһыыларгын, уһултараҥҥын хапсыһыы кэнниттэн, күрэх кэнниттэн туох хайдах хамсаныылары сыыһа оҥорбуппун диэн хайдах үөрэтэҕин? Бэйэм самоанализ курдук баар баҕа. Оттон олох серьезно наар хапсаадьыттарга мин санаабар барыларыгар баар. Серьезно олох ылсарын үлэлиир дьоҥҥо. Онно самоанализ обязательно оҥоробун. Оттон холобура видеоларбын көрөммүн, тугу сыыһа хамнаммыппын, тугу оҥоруохпун сөбүн, бу холобура соперниктарбын маннык иһин биир изучайдыыбын, бу холобура хатаан кыайбатах киһибин кини туга ханнык өрүтэ арый харамайдырын ону көрөммүн тухтубун үөрэтэбин уонна анныскытыгар холобура онно оҥорон көрүөхпүн наада диэн мен маннык анализ курдук обязательно оҥоробун хас күрэх аайы кэннэ. Хапсыһа киирээри тураҥҥын Кырдьык олох уоскуйа хаалабын диэтин дии. Күрэхтэһиигэ сылдьар курдук буолбакка то Сорох элбэх оҕолор ити өттүн кыайбаттар быһыылаах. Психология өттүн киирэн маннык ыгыллан, кыратык провокация да киирэн хаалыахтарын сөп, ыгыллан, ыһыллан да хаалыахтарын сөп. Онно буллаанаттан туох диэн сүбэлиэн этэ эдэр оҕолорго, эдэр хапсаҕадьыттарга, тустууктарга, то уопсайынан спортка баар оҕолорго диэххэ. Тон ким хайдах биле холобура аһары мин ханаабар олох серьезно ылынар киһи олох кыайыахтаахпын диэн олох маннык туруналлар де ити сыыһа дии саныыбын мин мин токуйбунан холобура олох туохтаҕына күрэхтэһии курдук санаабаккабын буолуохтааҕын курдук ылына хатыыбын билим бүтэһик кэмнэргэ оннук гынар буолум холобура Петр Алексеевтан ыллахха олох улаханнык эмоциялаабатым. Олох кинигэ бойун аахпытым. Онно ол «Разум чемпионов» диэн кинигэни аахпытым. Ол кинигэни уонна хүбэлиибин, оны ааҕаарын диэн. Ол кинигэҕэ үчүгэй баайтык спортсменнар бэйэлэрин психология, психологияларын ылсынан кэпсииллэр хайдах күрэхтэһиигэ хайыылларын, ону аахпыппар үксүн бары дьарык курдук саныыллар эбит. Улаханнык күрэхтэһиини санаабаттар. Даже си хас да төгүллээх олимпийскай чемпионнар дьарыкка хадьар курдук саныыллар олох. Просто күлэ-үөрэ диэбит курдук. Олох серьезно настройкаламмаппыт дииллэр. Ону тутуһукка наада диэхиним, олох серьезно ылыныман. Серьезно ылыннахха киһи этэ былчыҥа күүрэн хаалар. Мин эмиэ холобура анализтаан көрдөхпүнэ урут оннук настройкалаах эрдэхпинэ хайдах эрэ кыдьык быччыҥым күүрэн, олох өйүм санаан баайыллан, атаҕым илин баайыллан, хатаан киисибэ курдук буолаа эбиппин. Онтон билигин холобура дьарык курдук санаатахпын мин свободно хамныы, свободно хамныыбын. Онон серьезно ылына ханаада диэн бэйэм ханаабын, баҕа ханаабын уонна тон сүбэбин биэрэбин. Дьэ, оннук. Оннуттан Уйбаан мин эйиэхэ биири бэлиэтээн көрбүтүм хэп. Ити социальнай ситимнэргэр бэлиэтээн көрөбүн. Хас сыл түмүгүн аайы бээҕэр маннык отчуот курдук оҥорунаҕын дии. Ханна күрэхтэспиккин, хас киһиттэн хаста киирсибиккин иһин барыта хоруммут буолаҕын. Уонна хас сыл уже иккис сылбын бэлиэтээн көрдүм. Бу сылга сыалларым диэн туруорунан урунар эбиккин дии блокнокка. Ол туһунан. Блокнот диэн миэхэ оттон билигин кырдьык сүрүн оруолу ылбыта үһүс син сыла буолла. Хаҥарды олох блокнот туттан хаалаабытым. Ону мин санаабар ынтык көмөлөһөр. Олох кыдьык туруормут ыалларбын ситиһэрбэр. Ити блокнокка холобура күрэхтэһиигэ хас киһи кыттыбытын, хас участник баарын барытын кимнээх кытта киирсибиппин барытын сурунабын. Холобура үс сылын ратынан ыллаххына кими кыайбыппын маннык. Уонна оҕо дьаммын бастаан се кыратык блокноттанан ылбытым. Ити уонаҕа сааспар иһин сылдьаммын. Онно буоллаҕына кимнээх кытта киирсибиппин барытын сурунар этим, хайдах кыайбыппын уонна Мастердары мунньунар этим. Туспа лист. Туспа лиискэ мастердары мунньунар этим. Хас мастер кыайбыппын маннык сурунаммын ынырык үөрэр этим онно. Күрэхтэһии кэннэ кэлэн эбэбин хасар мастер бүгүн бар диэн. Ол ынырыктык эмиэ көмөлөспүт дии саныыбын. Холобура ол оҕо дьоммун 19 саастаахпар иһин олох хүбэчэ буолбута. Онто билигин уже оннук аахпаппын. Баран истэ. Үчүгэй баайтык Ханыбын онно билигин холобура хэпкэ гынар эбиппин диэн. Блокнот оҥостуохха наада. Туруоруммут сыалларга именно спортка да буолбакка, уопсайынан олоххо, үлэҕэ ынырыктык көмөлөһөр блокнот диэным. Оннук эдэр оҕолор өйдөөн кэбиһиҥ. Биһи ыалдьыппыт Уйбаан оннук хорунан үрдүкү ыалларга тиийдим диэн. Оттон оннук 100% этиэххэ хааттылар. Блокнот көмөтө онно буолнай буолла. Дебатта. Киһи бэйэтин иһигэр төбөтүгэр эрэ тутан сылдьыбакка, холобура, блокноккун арыйа көрдүн, бу маннык-маннык этэ диэн бэйэҕэр анализтанаргар да үчүгэй. Дьэ, онтон мааҕын биири бэлиэтээн эппитин, айылҕаҕа таххан хаамаан, онтон сынньанаҕын, онтон булт алт өттүгэр айылҕаҕа сыһыан өттүгэр хайдаҕый? Айылҕаҕа булка сыһыан оттон олох саха киһитэ буоларын быһыытынан олох оттон ынырыктык сөбүлүүбүн. Сылдьарбын айылҕаҕа, ындытык сынньанабын. Оттон билигин били үөрэх кэмэ буолан иин арый туох оҕус, ата хайын айыннара өттүгэр сылдьабыт. Бириэмэ көһүннэҕэ. Көһүннэҕинэ, оттон обязательно таххаммын сынньанарбын ынырыктык сөбүлүүбүн. Улахан булка пока сылдьа иликпин, оттон сылдьыам. Куска оттон наар сылдьабын. Куска хааска уонна балыкка эмиэ ынырыктык сылдьабын, сөбүлүүбүн. Айылҕаҕа миэхэ сылдьыы диэн олох били Эмиэ биир туох бу сынньалаҥ көрүҥэ бу. Онно курдук саныыбын. Айылҕаны кытта алтыһыы диэн холобура саха буоларбын билээри диэх курдук олох саха сахалар биһи барытын туох буппу айыл айылҕаҕа сыһыаннаах дьон буппу. Урут уруккаттан былыр былыргаттан биһи өбүгэлэрбит бултаан алтаан оттон олордохторо. Онно кинилэр холобура билиҥҥи курдук буолбакка астара бу. Олох аһыыр астара курдук. Ону биһи аны сахалар буоларбыт быһыытынан обязательно оннук илдьэ дьахтаахпыт көлөнүттэн көлөнөҕө бултуурбутун уосанан саха сиэрин-туомун тутуһан. Киһиэхэ спортка хайа баҕар единоборствоҕа биирдиилээх киирсиилэргэ олох удобнай оһох соперник утарылаһааччы баар буолар дьэ. Оннук утарылаһааччы диэн эйиэхэ баар да? Тон оннук эттэххэ, кистээбэккэ эттэххэ, Егор Иванов диэн биһи убайбыт хахайрын икки төгүллээх чемпиона, Азия чемпиона. Холобура мин кинини кытта ырай көсөн 11-де киирсибит. 11-де киирсэ мин биирдэ да хоппотоҕум умайбын. Ол бар олох дьэ миэхэ олох самый неудобный соперник диэн буола сылдьыбыт. Оттон Егор Иванов билигин эмиэ тустан оттон өр кэм тохтобул кэннэ эмиэ убайбыт хаҕалаата. Өр кэм тохтобул кэннэ республика чемпионатыгар төрдүс буолла. Мин санаабар эмиэ улахан итиһии. Тоҕо диэтэр Россиялаах тохтобул кэнниттэн кэлэн билигин даҕаны лидердэр ахсааннара сылдьарын көрдөрдө убайбыт. Хаамай маннык олох кыһыйар хотторуу диэн эмиэ баар буолар. Хас биирдии спортсмеҥҥа. Олох маннык алқас ханнара көрөн аһаттаххына, ким эрэ эйиэхэ алқас санатан кэбистэҕинэ, ол олох маннык ол бириэмэни, ол түгэни маннык эргитэн аҕала-аҕала ханыыр кыайтары иһин биир баар буолар дии киһиэхэ. Ол оннук баар да эйиэхэ. Вот оннук хотторуулар диэн дии. Олох өйбүттэн көппөт хотторууларым диэн холобура чэ хаамый бастыгынан 2017 сыллаахха Манчаары Манчаарыга олох билиҥээҥҥэ дьэлэ кыһыйабын ону алҕас көрөн ааһабын ютубка сылдьаммын ону куһаҕантан хотторобун хоттордоҕум ону гынан баран били туох бо бэйэҥ кыһыйаҕын бу дойдубар кэйтэрэн кээстим диэн Ол хотторум баар уонна та бу 2022-гэ дьэ биир эссеге улахан кыһыла хотторум кэллэ. Кубок Федерации бу биир дойдулаахыны мин Мэҥэ Хаҥалас уолугар Владислав Кривошапкиҥҥа хотторумун эмиэ ынырыктык ол хотторуубун эмиэ алҕас ютубка эйэн көрөөһөбүн ынырыктык кыһыйбытым. Үчүгэй тустан түөрт кыайыы кэнниттэн бүтэһик киирсибэр уонна хаамы кыһыта диэн мин хоттордохпуна хамаандан барыта хотторор ол сылдьар олох кыһыта диэн мин хотторо мин тон дойдубун хотторуга тиэрдээспитим тон спорт аата диэн спорт но бу буоллаҕа дии ким эрэ кыайар ким эрэ кыайар кыайтарар миэхэ оттон ола хаан олтон биэрэн биэрбэтэх бу То билигин маннык кыракый оҕолорго киһи кыайтардаҕына оҕо сылдьан олох марылаччы ытаан ким эрэ олох көбүөртэн олох таххыан баҕарбаах то бары кыайа киирэр буллах биирдэ оҕолор даҕаны улахан да дьон оннук кыһыылаах кыайтарыыларга кыһыйаллар ба оннук оҕо харыттахха оннук түгэн баара да өйдөөн ахта санаан аардахха онтон итинник туохтарга буллаҕына Бэйэм олох өйдөөбөппүн эрээри уолаттарым этэллэринэн били улахан иин уолаттар убайдар этэллэринэн наар ытыы дьир буолар үһүммүн. Хоттордохпуна наар ытыы дьир буолар үһүбүн. Олох ити били иһин биир оҕо кыһыйар уота били туохпахыт да дууһата чараас буолан олох эмоция эмоция арый били онно эмоциональный оҕуспун быһыылаах тонусынан бу алиһин онно. ытыгын диэн наара этэллэр этэ ол улахан убайдарым иһин. Онто те оҕо ааска төннөн ыллаххына, холобура бастакы маннык өйгөр көтөн кэлэр билигин оҕо ааска хаамай өйдүүр кыайыын хапсаҕай түһүлгэлэригэр ыһыах буоллун, күрэхтэһии буоллун. Так, 2007 ыллаахха дии оҕо ыһыаҕа диэн буолбута Үөһээ Бүлүүгэ. Ону ийэм оҕо ыһыаҕар хапсаҕайга суруттаран кириһиннэрбитэ. Онно хас икки саҥа бастакы кылааспын иин. Хэттэҕэ саастаахпын. Онно киирилэрбитигэр чө хин 5-6 уолу кытта киирсибиппин быһылаах, тон мен өйдүүрбүнэн барыларын ынырык түргэнник кытылааспытым. Онно ону хайдах эрэ өйдөөн хаалбыппын аамый олох бастакы ыларбыттан уонна хапсаайга кыдьык улаата оҕо эрдэхпиттэн сыһыан баар эбит диэн саныыбын билиҥҥэ диэри. Онто оччоҕуна хапсаҕайга эйигин сыһыарбыт киһинэн ийэн буолар булаат. Оннук билигин токуйдаан көрдөххө оттон бастакы хардыыларбар иһин биир улаата ийэм көмөтүнэн оттон кини киллэрэн оннук киирсиһиннэрэн саҕалаабыппын бу. То билигин хапсаҕайга 65-75 киилэнэн сылдьаҕын. Ото улахан стартарга 65 тиген, то билигин 75-ке көстүм диэтин дии. Оннук. Онто билигин 75 та киилэҕэ сүүрдүк киирсээн 65-ке республика чемпиона буолла. Онтон ити хас биирдии күрэхтэһиигэ үс иһэ киирэргэр холобура стабильность хайдах кэлэрий? Оттон хаҥардыы хоҕус кэлэн эрэр миэхэ холобура Бу армияҕа баран кэлэбин, онтон биир чаһаҥа сыл курдук буолан эрэр. Оттон итэн балтараа сыл сыл курдук буолла. Онно стабильность кэлэн эрэр дьэ. Ол барыта холобура күүстээх үлэттэн олох сыл хорук туруоранаантан хаҕаннар бу барыта. Оннук мин санаабар онтон олох күүстээх дьарыктан кэлэр стабильность уонна опыттан бу. Основное. Опытыран иһэҕин, күрэхтэһиигэ аайы психологиян эмиэ оннук же өйүн-санаан токуйдурун атын буолан иһэр. Холобура си эппиним курдук, си стабильность курдук миэхэ холобура си күрэхтэһиини дьарык курдук ылынар буолбуппуттан хаҕалаан хаҕаламмыта дианым. Оннук оннуттан хаама хүрүнэ режим боло дии. Оннук эмиэ ити холобура күрэхтэһии билита хапсаайга билигин сезоммут бүттэ. Онтон холобура хоторуннан эмиэ билигин оттон арый дьарыкпын билигин биирдилээн иини таһдьабын. Оттон олох нэдиэлэ холобура хороҕор түөттэ иһинэр сылдьабын. Онно күрэхтэһиим холобура хаҥа сезон кэлиэн инниттэн уже мин холобура режиммын туохпун барытын тутуһан хаалыым холобура уже утуйар уубун барытын тутуһаммын хаҕалаатахпын эмиэ биир основной стабильностька эмиэ олохтор диэн. Ардархан аатын ылаһырттан Хаҥалас хапсаҕайыгар дьэ 75 киилэҕэ дылы иһин балай эмэ күрэхтэһиилэргэ улахан күрэхтэргэ элбэхтэ үөрдүн көттүн онтон дьэ үс иилээх хапсаҕайга улахан боотурдары бухатыырдары кытта киирсин туһунан кэпсээрэ дьэ бу хайын этэ дьэ Бу ааспыт айына Дьэ ол туһунан кэпсээрэ. Улахан дьону кытта киирсэргэ эн то хүрүн тугун туох буллаа дебитта. Скороһын ба? Оннук. Аха. Дьэ ол туһунан чой бааты кэпсиэххэ. Дьэ ити холобура ити үсиилээхтэн күрэхтэһиигэ бастыгытын си 2019 сыллаах киирсибитим. 2019 сыллаахха убайым Айсен Дьөгүөрэп диэн Тамалакаан эмиэ биир убайбыт баар, хапмаастар эмиэ. Ол кини эмискэ киирсибэппин диэн эн киирсэҕин да баанньа диэн ыйыппытыгар сөбүлэспитим. Тоҕо диэтэр мин эмиэ көрөбүн быһылын ахсын хайдах курдук убайдарым Убар Тимофеевтаах, isi Былытын Хаунаптаах хайдах курдук элбэх убаһаны илдьэ баралларын. Ону наар сөбүлээн көрөбүт, көрөр этим, онтон дьэ биирдэ эмискэ бэйэбэр чиэс тиксэн хаалбыта. Онно дьэ Маҥаас нэһилиэгиттэн киирдим. Уонна 2019 сыллаахха убайбыт билигин билигин даҕаны ветераннарга туста сылдьар Валерий Иванов окко бухатыр диэн. Хахайрын абсолютнай чемпиона. Онно ол убайбын кытта киирсэр чэскэ тиксибитин бастыы курукка. Онно тон убайбыт арыйтан били саһаран иһэр бу. Онно арый скоростааҕым олох биллэр этэ. Онно хамнааммын арый хылаппытым. Ол кэнниттэн дьэ атахтааммын, охтороммун, кыайаммын аныскы курукка таххыбытым. Ол тэме биир улахан эмиэ кыайым. Онон ытык Үөһээ Бүлүүгэ тоҕус толору ыалдьааччы, онно ынырыктаахай атмосфера этэ. Ынырык ощущение этэ олох кыайыы. Хас биирдии кыайын холобура уже биир убаһаҕа тэҥнэһэр. Холобура ол аата хас биир кыайыы бион тыһыынча курдук. Ол аата эн убайгын Валерийы кыайаҥҥын икки баһаланнын да? Аха, холобура икки баһаланным. Онтон буоллаҕына хотторон хаалыаххын сөп. Элиһин холобура биир убаһалаах курдук аныгын. Биир убаһаны аныгыска киирсиигэр туруорар Оннук. Онтон аныгыска эргииригэр кимниин кииристин? Онно аныгыска эргииригэр билигин эмиэ тустар убайбыт эмиэ Борис Тарасов диэн билигин оҕом бэски тустар. Онно ол хаҕанатан алтон бескэн киисээччи. Онно Киирэммит тэн кииси буолбута. Тэн киисигэ чэ бүтэһиккэ чи кыракый курукка таска таһаараммын кыайбытым баһылынан. Онно дьэ үс убаһаланнабын. Ол аата үс убаһа, ол аата бэйэм иһиппэр икки баар курдук Икки баар. Оннук дьон онтон собуон айдаалабын. Собуон айдыбын, онно үчүгэй баатык полуфиналга таххан кэлэн. Да. Ол полуфиналга таххан кэлэбин. Си Намтан киисэр Кузьма Сивцевы кытта. Аха, дьэрэ, билиэн оҕолорго аха эрэ сүүмэрдэммит хамаанда түһүрэн тренер. Оннук. Да. Кузьма Сивцевы кытта таҕыстым, онон уфтан улахан баҕайы оннук күүстээх тутуспаккабын киисэ хатыктаахпын диэн этэ. Онтон арый куота сылдьыбытым, онтон биирдэ илиибин харбаан ылбытыгар уже олох били эппиккэ диэри кутуйах мышеловка тутулларын курдук тутуллан хаалбытым. Онно уже олох онтон атахтаабыта, тэһин ньоҕойдоһо атаабытым, тэһин тураха атаан бараммын чэбитэйигэр бүтүрүйбүтүм. Ол кэннэ икки убаһабын ылбытым. Үс иһэр киирдин. Үс онно үс ол аҕана били абсолютно дьигинэн үс иһэр киирэбин. Тоҕо диэтэр үс эрэ буолан хаалбыппыт. Эн биир курук хынньаннын кинилэр буолла полуфиналлылар. Үһүө буолан хаалбыт эбиккит. Оннук Онно Кузьма Сипсеп уары кытта хаалбыттара буолах. Уар кыйбыт онно. Онно эмиэ үс иһэр киирбитим эрээри били үс иһэр кирэһэн диэн уотах абсолютнай чемпионера баартанна. Онно шөйбатык икки баһабын ыллым. Ол кэнниттэн сүүрбэ сылга коронавирус, сүүрбэ биргэ эмиэ бу батаабы сылаах тухайда. Онтон се сүүрбэ киэ дьэ. Сүүрбэ кигэ аҕам курдук аныыр отон эжиддээх Пер оскуола сылдьаммын тохсустан диэн уон биирискэн диэн эдьидээхпэр олорбутум. Валентина, оны Егор Алексеевич диэн билигин Үөһээ Бүлүү спордун начальнига. Ол хаҕана Дүллүкү баһылыга этэ. Дүллүкү нэһилиэгин баһылыга миигин ыҥырбыта. Эмиэ онно онно күүстээх киисээччилэр кэлээри дьылларын билэр этим. Оннук киирдибит уонна табастыы курукка Быйыл онно олоҥхо ыһыаҕа этэ, кыдьык сүүрбэкки сылга олоҥхо ыһыаҕа онно бу олоҥхо ыһыаҕа буолан туох баар кыдьык хахабыт сирин күүстээх киисээччилэрэ эмиэ элбэх киһи баар этэ. Онно бастакы курукка булан-булан олох хаамы чугас табаарыспын кытта оскуолардахтан тэҥҥэ улааппыт уолбун кытта Роман Дмитриевкэ миэстэлэспит международный турнирга миэстэлэспит Петр Кириллинин кытта таҕыстыбыт. Онуттан оҕордахпыттан наар мунна киирсэн-киирсэн кэлбит ол. Онтон онно ааһабын бастакы куругу. Ол кэнниттэн иккис курукка Леонид Попов диэн дьэ Таатта күүстээх бөҕөһүн кытта таххабын. Ол Леонид Попов республика чемпионатын хаам улахан ыйааһыннаахтарга республика хас да төгүлээмэ призера бу лидердэргэ сылдьар бу кинеме онтон ону ол таккаммараммын тон туохтаанын настройка улахан хуата киисэрим куду киисэбин диэн ону киисээн Бастакы курукпут бүттэ, икки сиибит буоллаҕына хаалыммытыгар дьэ хайдах эрэ биир токкуй киирбитэ. Атахха киирэрбин билэр, элиһин атахха киирэн баран таккыыбын оҥорон көрөм диэн. Ону атахха киирэн иһэммин күүскэ баата атахха хаайбытым. Атахха хаайбытым уонна түргэн атахха хаалбытым. То мин симин бэйэм эмиэ биир коронной приемнарбыттан биирдэстэрэ буолар. Ону шөй баатык бүдүрүтэн кээстим. Албыннатта. Албыннатан. Онон үчүгэй баатык кыайаммын дьэ уверенно сыламмын үһүс курукка ону собон өйдөөтүм эмиэ там миэхэ үчүгэй баатык табыллан испит эмиэ табылламмын полуфиналга таххан кэллим. Онно түөрт буолан хаалбыппыт. Мин Евгений Алексеевтын, онно Дмитрий Акимов, онно Николай Николаев буолан хаалбыт түөрт буолан. Онно Евгений кытта дьэ Биирдэ онно дьоммун киисэһэ дьоммун ханыыбын. Хахайрын хаамы күстээх хапсаҕайдыл. Евгений Сеттен билэн биһиги олох. Данное время легенда боппо. Оннук Отон соһуйдум. Хайдах мындык буолаалла диэмин. Оннатан Ону үөһэ бүлүлэттэн соҕутаан хаалааллым. Ити курдук убайдарбыт былатыан хаабына Убар Тимофеев бара бааллар этэ дьигинэн. Станислав Степанов, Семен Федоров бара баалларыгар үөһэ бүлүлэртэн бу 65 киллээх киһи бэйэм эрэ хаалааллым. Хаамай кыралара. Хаамай кыраларабын эсси үсилээх хүбэ биир киһиттэн хаамай кыра яһаннаахтарабын. Хотуом хотторуом инден эме тохтоһуо этэ, просто достойно кисиэхтээхпин. Үөһэ бүлүлэртэн хоҕутаан хааллым, уонна үһэ билэр ааттарыттан барылыттан киссэбин диэн мин достойно киссиэттээхпин диэн отон барбыта киси уонна 7 13-кэ баалынан Бах баалы сыл 7 13-кэ баалынан табидэһэ курук унан ынырык халтараан этэ. Газон да? Евгений картык үттэҕинэ олох халтырыйамын таххан бара турар этим. Онно кыратык Оны мин эмиэ чэтижен аҕайахта таһаарбытым. Уонна чан бэйэм анаабар достойно охтубаккабын, бүдүрүйбэккэбин киисэммин Евгений Алексеевытты киисэммин хетте хоттороммун бочоттаах үһүс месте болбутум. Икки үс местелээх. Икки үс местелээх. Дмитрий Акимовытта уонна Николай Николаев Бүлүүттэн бүлүүлэр убайдарым кытта барыларыңы турар миэхэ биир улахан честь уонна улахан ситиһим буолар ити. Да кырдьык да. Уйбаан 2 тыһыынча 22 сыллаахха кырдьык стабильнаһы манна кэллэ диэтин дии. 2 тыһыынча 22 сыллаахха Өлөксөй Никифоров билиһигэр эмиэ эдэрдэргэ олох чаҕылхайды бастаабытын. Оннуттан 2 тыһыынча 22 сылгын бэйэн хайдах сыаналыыный? 2 тыһыынча 22 сыл диэн отон спортивнай карьерабар диэххэ онно эмиэ биир улахан ситиһиилээх ылым. Он тоҕо диэтэр стабильность кэлбитэ үчүгэй баҕайытык күрэхтэһиилэргэ барытыгар холобура Хаҥаласка үһүс буолабын, си Никифоровка бастыыбын, Халдеевка бастыыбын. Ханнык эрэ күрэхтэр этэ эмиэ холобура оҥхоҕо үһүс буолабын. Ыччат ыһыаҕар уонна эмиэ бастаабытым, онно эмиэ элбэх күүстээх соперниктар бааллара. Да, да. Онно дьик биир улахан хит кыайыын онно эмиэ оҥорбутум Константин Власов курдук күүстээх киһини хахабыт тон лидерэ этэ буолу. 75 Кэнники кэмҥэ ким даҕаны бүдүрүппэккэ бүдүрүппэккэ. Онно бэйэтиттэн ыйыппар охтуотаҕан 5 сыл буолла диэбитэ. Ол миэхэ кырдьык да улахан кырдьык ситиһии буолар буолла. Улахан ситиһии бу. Убай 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 охторон Константин Власов охторон улах бэйэбэр улахан 75-ке киисиэхпин хэп лидердэр ахсааннарыгар таах дьаркыахтаах эбиппин диэн эмиэ биир эрэл кымын таһаарбыт ыччатыһа буолар. Титинник 2 тыһыынча 22-ге барытыга тинник шибатык үксүгэр миэстэлэспитим. То аяқ күрэххэ бэһис төрдүс хаалбытым буолу. Онтон дьэ бу 2 тыһыынча 23 сыл Онтон бу миэхэ хааму итиилээх ылым буолар бу спортивный карьера бар. Тоҕо диэтэр буттан республикам чемпионатын кыайдым. Хаҥаласка иккис буоллум. Иккис буоллум. Бочугурас ааттархана. Эй, бочугурда. Ча бу хылын үргүшүрдүк хаалаатым. Оннон уже түмүктүөхтээхпин. Онна хаһан эмитэтин үһэ билим биир эмиэ мечталаахпын үһэ билиттен хапсаҕайттан десятка лучших сахалыы көрүҥнэргэ киириэм диэн тон хыллаахпын эмиэ. Да. Үһэ билүүгэ. Оннук уонна буллаҕыныттан бу 23 сылыттан бүтэ илик ыйыппатым. Минньэбитигэр өссө элбэх күрэхтэһиилэр күүтэн турдахтара дии. Өссө Кубок Федерации баар сыл түмүгэр оннуттан онно эмиэ Үөһээ Бүлүү командата республика чемпионатыгар олох эрэллээхтик бастаатыгыт уонна дьэ 2 тыһыынча 23 сыллаах кубокка эмиэ абытай киисиилэр күүтэллэр буллаа. Пауа. Онуттан си Кубок Федерацияга тон Үөһээ Бүлүүгэ ылыахпытын баҕара сылдьабыт Үөһээ Бүлүү федерациябыт спорт управление батон үлэлэһэ дьаллар Үөһээ Бүлүү буоларын курдук тон онно кииссэр эмиэ тон баҕа санаа бар тон билигин уже убайбын кытта Рустам Прокопьевы кытта я онтон кииссиэхтээхпин диэн дьабыт онтон 65-ке уже мин били эпикке диэри кэриэс тылбын эппитим онно кииссибэппин 65 килэҕэ бэйэм наадалаахпын ыллым Онно билигин 75-ке дьэ убайбын холбуйар кэмим тиийэн кэлэ диэн итинник токуйдаахпын. Холобура ити 65 килэҕэ си Егор Иванов биһиттэн уһуннук лидердик дьута. Оны хаһан эмитэ мин убайбын Егор Иванову холбуйуом диэн мин тылбын биэрэммин киниэхэ эмиэ холбуйуом эйигин диэн. Оннук же солбуйдум. Республикабыт чемпионатын кыайдыбыт шебатык күрэхтэһии отон финал кэнниттэн кэпсэтэммит эн хитиигин хата хитистим диэн үөрдүм диэн мин киниэхэ мен махтаннаҕым де кини эмиэ миэхэ ытым хапсаайбар улахан эмиэ кылааты уурбут киһи мотивация киһи. Оннук билигин холобура миэхэ 75 килэ ону Рустам Прокопьев курдук бии күстээх, хахабыт хирин күстээх, хаха хирин хетте төгүллээх призер охтаах кини. Хаҥалас хапсаҕайын хетте даҕас төгүллээх чемпиона. Дьэ. Ону холбуйуохтаахпын диэн. Хас биирдии яаҥҥа дьэ ханнык баҕара яаҥҥа көс конкуренция өссө күүһүрэн иһэр бииртэн биир бэт баар буолан иһэр буллаа дии. Оттон оннук конкуренция баар буолан улуус командата олох күүстээх буолар бу дии. Холобура ити биһи 65 килэҕэ үөһэ бүлүүттэн 16 диэн isi хаһан да буолбатах. Мен санаабар ханнык да улуустан буолбатах ити көрдөрүү дьаһаныбын. Isi 16 киһиттэн хэттэтэн isi маастар. Ити улахан холобура секэдьик эппиккэлээн биэри хаҕалын тыгар эппитин курдук ити Дагестан диэн эппитин үөһэ бүлүүнү. Холобура ол курдук бо. Отоннук тикидик Дагестаҥҥа биир ыйааһыҥҥа то лидердэр олох этэргэ дылы нууччалыы такапач кэми олох эмиллэн турдахтара. Оннук курдук холобура биһи тон Үөһэ бүлүүлэр буоламмыт эмиэ 65-тэр буолум мустаммыт эмиэ кэпсэппиппит хайдах эрэ хэрилээн ылаатык хара бары диэн ыйааны барытын тон ыла хатаатыбыт таһын уолаттарбыт бэһис алты сеттис хаалылар уон иһэр элбэх үөһэ бүлүү бар буолтаҕынна көрдөххө уолаттарбыт элбэхтэр этиннэ ити холобура удьурҕай сахаминын Ульян Ивановун ти Ньургун Терентьевын эмиэ биир күстээх уолаттар 65 лидердара булла Хас биирдии күрэххэ атастаа дьон кыайаҕат Дэ. Ото бу Газкомобеспечение турнирыгар Пантелеймон Николаев биэһин сэттэтэ тақа 65-ке 107 кииттен бастаабыта. Дете ми бэҕэтэр булла. Холобура ти 65 киле сүүһэ бүлүү кенеде тахпыт хыспаппыт тиһаныбын билиҥҥи туругунан көрдөххө Си Пантелеймон Николаев теме биир хаамы чугас табаарым олох убайым курдук саныыр киһим. Кини си таккан да Пантелеймон Николаев бэйэтэ оҕордааттан ынырык үчүгэй хамсаныылардаах уолунан ото хапсаҕайдьытынан биллэр. Олох сахалыы баайтык токуйдаан тустар үчүгэй баай тэбиилэрин оҥорон атахты мин онно киниэхэ наар этэр этим атахтааһыҥын оҥор диэн урут оҕо дьынныгы үчүгдүк атахтыыр этэ ону билигин атахтаабат буолан хаалбыта мин киниэхэ онно Госкомобеспечение хаҕына биһи сумуоҕа тываҕа сборга дьыбыппыт. Онно сылдьан паанаҕа эриэммин наар этэр этим атахтааһыҥын обязательно оҥор диэн. Онно хата атахтааһыннарын оҥоттоон олох чаҕылхайдык госкомобеспечениега дьик 107 киһиттэн чемпион буолла. Да, оннук дэти тыва сумо ити эйгэҕэ киириэххэ аны Сумо. Сумо туһунан бэйэн санааларын Бэйэн тывааҕа тиийэҥҥин кыттыыны ыллын. Россия чемпионатыгар эмиэ кытынныгыт дии. Онтон хапсаҕай уонна сумо уратытын туһунан оннуттан хахаларга сумо хайдаа эбитий? Дьэ, ити сумо диэн. Федерация быйыл тэрилиннэ. Дмитрий Алексеевич Петров диэн биһи убайбыт, убастабыллаах убайбыт. Олох кини бэйэтэ фанат. Федерация тэрийэн дьэ бу республика сумо буоллаҕына улахан ситиһии кэллэ. Тоҕо диэтэр бу Владислав Ефимов диэн бу дьэ Хаҥалас хапсаҕайдьыта дьэ ити Хаха иһигэр улахан үөрүүнү аҕалла. Холобура ити Россия чемпионатыгар хахалартан бастакы призер. Призер. Аха, ити сумо туһунан кэпсиир буоллахха ити биһиги сборга дьууппут Вильян Ивановы кытта иккиэн үчү убайбыт Дмитрий Алексеевич Петров үп-харчы көрөн биһигини ыыппыта. Онно бараммыт икки нэдиэлэлээх сборга ырыттыбыт. Сборбут буоллаҕына специально олох Тыва сборнайын сборнай сүүмэрдэммит хамаандатын кытта тэҥҥэ сылдьан сбор аастыбыт. Тыва Сарык Сеп диэн биһи курдук холобура улуус диэби курдук холобура Кожун диэн кинилэргэ. Биһи ол иннигэр Кубок Центр Азии диэҥҥэ бара сылдьыбыппыт. Ону кыратык чувствуйдаабыппыт влиянием буоламмыт бара сылдьан. Онтон бараммыт холобура дьарыктара основное холобура барыта киисиэбит хапсаҕайбытын кытта ороуна олох туох да уратыта суох просто маннык маваси диэн кур баар буолар ол куру кэтэҕин онтон бастаан кэтэргэ удобно суох баҕайы ол куртан тутуохха сөп көҥүллэнэр уонна куруга кыра Оттон биһи мин ханаабар сбор түмүктэммитин кэннэ токкуйдаан көрбүтүм Саха сиригэр оҕо эрдэхтэриттэн дьарыктанан хаҕалаатахтарына хайдах буолуой диэн. Ону оннук токкуйдуур этим. Ол кэнниттэн чемпионат России барбыппыт ити токуйум хаалбыта. Онно чемпионат России бараммыттан Саха сиринтэн күстээх саха диэттэрэ элбэхтэр этин бар барбыппыт. Хин достойно киисибиппит. Онтон мен бэйэм холобура. Биир кыайыы атахтаан тураммын хотторбутум. Биир кыайыы маастарбын толоруба тиийбэтэ. Биир эрэ атахтаан тураммын өссө ол isi холобура хапсаайга атахтаан туран чэ мин арый преимуществолаах буолуом этэ онтон онно курдаах буолан арый иси долгуйан уонна киһи токкуйдууругар ынырык түргэнник токкуйдуон наада сумуоҕа токкуйбун сыһа арый хайааммын бүдүрүйэн хаалбытым. Онно кыайбытым буоллар Россия чемпионатын финал үһүс миэстэлээх финалыгар тахтаатым. Үһүс миэстэни бу дьыһылаах. Чугас табаарыстар миси Иван Семенов, Иван Семенов олох киниэхэ ыныртык бассар эбит, кини эмиэ били олох сумо диэн холобура туох курдук. Охсу маннык охсуу ынырык көҥүллэнэр. Кырайга охсуу. Ону били Семенов Баня си маннык көмүскэнэригэр били кытыга тиийэн көмүскэнэригэр оруобуна хэп түбэһэр буолан ыныттык илиитинэн үлэлээтэ үлэлээн олох бэйэтин эмиэ биир үчүгэй улахан хитиитин хитистэҕэ дии Россия маастарын толордо. Онно Евгений Алексеев бити бойбут эмиэ олохтон уже опыттаах иккис төгүлүн бэһис буолла. Кубокка киирсэ дьуктара диэрдэ. Ол иннигэр эмиэ дьигинэн толорбута. Евгений Алексеев оны били ол хааны федерациябыт тэриллибэккэ сылдьар буолан мастер норм этон хатан бэриллибэт этэ. Онно Евгений Алексеев толордо уонна Сивол Алексеевич улахан үөрүүбүт диэн бэйэбит уолбут Владислав Ефимов Хаҥалас хотойо олох кыдьык хотойун көрдөрдө диэн этиэххэ уонна ол сирбит буолбут сирбит Россия чемпионата город Орел диэн этэ. Владислав Ефимовка олор ороуна хэптибэр. Ол кыдьык хотой курдук кииссэн биир Москваттан эдэрдэргэ Европа чемпионун кыайан эссе ынырыктык аһыллан кииссэн Россия призеры болла. Оттон бу сол арыйдахха тэһи. Билигин де Ити кыайыттан, ити мэдээлтэн кынаттанан хаҥа ыаллара турарын дэ федерация күүскэ үлэлээн бардаҕына сумуоҕа эмиэ ситиһии кэлиэн сөп. Оннук ачи сумуоҕа уонна ачи бэлиэтээн тиэмэтэ Кэбээйигэ Михаил Васильевич диэн бу хапсаҕайбыт улахан хаамыы олох. Мин биир бэйэм улаханнык убаастыыр тренерим Михаил Васильевич Иванов киниэхэ биһи Дмитрий Алексеевич кытта бараммыт мастер-класс көрдөрбүппүт уонна саҥа көбүөр бэлэхтээбитэ Дмитрий Алексеевич Петров. Сумо оскуолата уже эдэрдэргэ хаҕылынна Кэбээйигэ. Дьэ ити онно бараммыт мастер-класс көрдөрдүм хайдах санан хамнаныылар хайдах куртан үлэлээһиннэр Куру хайдах баайаһынын исэми бэйэтэ туспа искусство курдук куру баайаһына. Ону им барытын көрдөрөн видео устаннар олох исинне кэлэр сылга Россия чемпионатыгар эдэрдэргэ 16 саастарыгар диэри 15 саастарыгар диэри Кэбээйи эдэр ыччаттарыгар эрэнэбин. Онно бараннар Россия чемпионун бастакы аатын аҕалыахтара диэммин. Онно оттон улаханнык аҥарбаккабыт сэмээр күүтэбит булла дии ситиһиини. Дьэ улахан хамсааһын тахсан эрэр эбит. Оннуттан Уйбаан хэмэнэп маастар буолбута даҕаны уолаттары канаттыыр буллаа дии. Бээлэрин бырааттар. Эти холобура Уйбаан местлеспитин көрөннөр уже бырааттар эмиэ уже улаата тохтуллар уже настройданаллар быһын бир. Харахтара умайар. Харахтара умайар. Умайан аха. Уонна кирсиһиннэттэн көрбүппүтүгэр уолаттар сразу чувствуйдаабыттара. Кэбээйи улаата мин ханабар кэбээйигэ сумо бастар эбит ханаабытым. Кэбээйи тустуутугар. Аа уонна тон түмүкпэр этиэм этэ сумуоҕа холобура туох диэн билигин итинник хас улуус аайытын хаҕыланнаҕына уонна бу кэлэр сылга республика чемпионата тэриллиэхтээх дьэ уонна бары киисиэхпит уонна чыгдьык сүүмэрдэнэммит онтон үчүгэйдик ылыстахпытына хаһан эрэ бу санкция бүттэҕинэ Европа Россия чемпионнара Европа аан дойду чемпионнара баар буолуохтара диэммин бу эрэллээхпин Дьэ, бу курдук сумуоҕа биһиги сэмээр ситиһиилэри кэтэһиэххэйин. Уйбаан, эн көрүүгэр саха аныгы ыччата хайдах буолуохтааҕый? Онтон мин санаабар оттон билигин сиэр-туом диэн били сахаларга урудуруккаттан баар. Оттон хэмээр буолар эмиэ олох туох сахаларга оттон хин биир хаһан даҕаны көлүөнэттэн көлүөнэҕэ муода буолан хин биир сылдьар ити. Мин санаабар оннук олох улаханнык хаҥарбакка, онтон бэйэ-бэйэни кытта усунан хахалар аайахпыт бэйэ-бэйэтин харыстаан маннык ырыттахпытына күүстээх норуот уонна тылбытын сүтэриэхтаахпыт. Ол хаамай оттон мин санаабар основной сүүрүн оруол буолар дии саныыбын. Онно мен биир баҕа санаалаахпын баҕа санаабын этиэм этэ. Ити холобура ити армияҕа дьоммун иһин мин элбэх омуктары кытта алтыстаҕым дии. Холобура ити тувиннар да буоллун, дагестанецтар да буоллун, осетиннар итэҕэллэрин ытык тутуһалларына биһи итэҕэлбитин олох чопчу билбэппит дии. Олох кинигэ курдук туох даҕаны биһи маннык хуох диэбэт да холобура. Олох маннык саха итэҕэлин туһунан кинигэ олох маннык распространенный. Оскуолаҕа холо мин манныктан токуйдааччым уонна аҕыйах биир-икки сыллааҕыта инниттэн токуйдуур этим. Хаха оскуолаҕа холобура биһи хаха тыла диэн бар ди. Хаха литературата. Ону кытта тэҥҥэ Саха хаха итэҕэлэ диэн маннык Аҕыйах чаастаах да аҕыйах чаастаах да буолар холобура бити кын Россия индемнер бааллар ди Культура народов саха Ити оннугар холобура саха итэҕэлэ диэн маннык эмиэ туспа баар буолуннаады диэн Оччоҕуна биһиги холобура сахалар итэҕэлбитин билэр буллахпытына холобура тутуһабыт бо. Ону холобура мин оннук баҕаһаналаах буолум. Оччоҕуна саха омуга ханаатынан да күүстээх буолуо этэ уонна кыдьык били эппиккэ дылы көлүөнэттэн көлүөнэҕэ баран иһэ этэ холобура саха итэҕэлин туһунан. Дьэ кырдьык олох олоххо ураты көрүүлээххин өссө биирдэ соһуйа долгуйа көрдүм диэххэ ата хөпкө таҕан кырдьык оттон биһи билигин хаҕалаабатахпытына биһи кэннибититтэн кэлэр көлүөнэ өссө умнан бары инник умнуллан умнуллан сүтэн да хаалар кутталлаах Сүтэн улахан оннук. улахан туох бу проблема диэбит уонна дьэ ити элбэх омуктары кытта алтыһабын диэтин элбэх омуктары кытта көбүөргэ да киирсэҕин көбүөр таһыгар да доҕордоһоҕун холобура Быйылгы Хаҥалас хапсаҕайыгар икки тыва бөҕөһүн кыайыын хайдах этэй? Ити Хаҥалас хапсаҕайыгар дии икки тыва күстээх бөҕөһүн кытта киирсибитим. Бастакы киирсиибэр Дангыт Бады Эртинэ диэн ити бу сборга бар сылдьан эмиэ үрдээн табаарыстастым. Онтон ол иннэ еще билбэт уолум этэ олох. Онтон ол билбитим холобура манна хаха иһэригэр даҕаны еще билбэттэр бу. Ити уол буоллаҕына эдэрдэргэ Европа чемпиона эбит. Сумоҕа. Сумоҕа. Европа чемпиона, Россия хаста үллээх чемпиона эбит. Онно ол олоттон хапсаай мин улаханнык били киисэрбэр оҥоттары тиисэрбэр улаханнык араарбаккым. Киһи ата киһи оҕолура. Мин онно лох сахалар аттарын түһэн бериохтаахмын инники настроем хоох этэ. Просто мин киисэрим киисэрим курдук буха холобура. Киһи бу. Онно киисэрбэр онно спокойно эмиэ оннук дьарык киисэрим курдук киисээспитим. Онно кыайбытым. Хата үчүгэй баайы ол ол абый курдук олуйбар барбыта. Онтон олох физически ынырык күүстээх этэ. Олох миигин анньаһа дьарыта олох таска көбүөр кытыытыгар. Сахалыы албаһынан киһи албаннаан Сахалыы албаһынан кыдьыгыт олуйаммын абый киэнин курдук оҥороммун кыайбытым. Онтон иккис курукпар диэки кыдьык Айдыс Монгуш диэн сиһи улахан уже эр дьоҥҥо Европа хас да төгүллээх чемпиона, Россия хас да төгүллээх чемпиона Нрамиятын хаамай хеттон киилэҕэ сумуга олох туохтара бу. Фаворит. Олох фавориттара Россияҕа даҕаны тыва уну улахан биир күүстээх спортсменынан аатырар киһи Айдыс Монгуш. Айдыс Монгуһу кытта биһи үһүс бүтүн кииристибит инньэ. Манна Сахарина эмиэ киирсэ диэбиккэ Сахаринаҕа Үөһээ Бүлүүгэ Тыва сборная кэлэһдьибит ити итилэр. Онно Айдыс Монгуһу кытта бастакы күҥҥэ ити Үөһээ Бүлүүгэ товарищескай встреча буолбута. Үөһээ Бүлүү иккис состав туруорбута. Мин иккис составтан 18 19 таһастаах дьоммун атаха киирэн баран хотторбутум. Онтон сыҥын күнүгэр ыһыах буолбута үһээ ыһыаҕа. Онно эмиэ кисүүттэрэ. Олох полуфиналга диэли мин биир өттүттэн кыайталаан таҕыстым бе оһото үһээ бүлүү уолаттары нейин. Онтон биир өттүттэн кини таххыбыта. Олох кимин аны тулуппатаҕа олох аҕыйах күндэгин ааһарата барларын таска таһааран олох үттү көтөн ататтатылаан Күүс өттүнэн физически ынырык күстээх бу. Уонна ол полуфиналга таххаммын дьэ быһырыга хайдах эрэ хамнатаммын кыайыахпын хэп быһылаах диэн онтон арыы уже оһоҕон оҕобун долгуйан хаалбытым киисэ атахха киирэн бараммын онно киирэммин хата атахтааммын посадкалааммын охтордум ынтык үөрэ аҕаллым эмиэ биир дойдулаахтар бар он икки күүстээх бөҕөһө кыайаммын Онно ол кэнниттэн үһүс киисибит үлүгүн то миэхэ улахан уже долгуйу да туох эби уже киисен табаарыстыы кудукпут эмиэ билсэбит миигин көрөн билэр кини көрөн билэр диэбит онно ол киисен эмиэ физически кыдьык күүстээх буолан ыктарарбын билэр этим бастыгыны ыгарын билэр этим ону мин киисиэм минери кита таххабын диэн этэ уже иккимин бит таһаарарын билэбин Бэҕэр оннук уже турорбутум. Уже иккитэ таххабын дьэ. Илиһин улаханнык хайыһа таабатаҕым, үчүгэйэ таабатаҕым, бастакытын таҕыстым, иккиһин таҕыстым. Уонна билигин үһүстээн ыган истээн атахтыыбын диэн. Атаха аһыллыаҕа диэн. Оннук ыган испитигэр атахтаабытым, туора атахтааммын таска таһаара испитим. Онтон икки биир хотторон истим, кини эми уже хэр атахтыр диэн уже атакалаба буолаалла. Оннук бастакы атахтааһыммын кэннинник буолуо диэн уже билэртим. Баҕар охторон кээһэм диэн эмиэ баар этэ. Хатан кыаллыбата ол кэнниттэн икки бииргэ хотторон испитим. Онтон чэ отучча күн хаалбытыгар эмиэ кииттэлии хатаабытым, олуйуларбын оҥоро хатаабытым, тэбэ хатаабытым барбатаҕа. Онтон бүтэһиккэ киллэттэрэ диэн мин еще бааты киирэ албытым, уонча күн хаалбыта. Көрөбүн 9-8 бара турар олох сүүрэ алдым иннигэр. Таска таһараары унна кытыга таһаара Онтон уже икки күн аҕалдым. Көмүскэнэн кыайа испитим. Онно үрдээҕин хахалар үөрбүттэрэ кыдьык. Икки күстээх тыба бөҕөһүн быга түһэртээстэҕим олох кыһыл көмүскэ хотонан кэлбит дьоннор бу. Онно биһи уолаттарбытын эмиэ ыттык барыларын кыайталаан кэлэн испиттэрэ. Зато те Тыва, Бурятия, биһи бырааттыы аймахтыы омуктарбыт буоллаа дии. Итилэр хапсаҕайга олох күүскэ ылсан бардахтарына утарылаһыы оҥорор кыахтаахтар эбит баччо. Си именно хапсаҕайы ылсан бардахтарыттан иһин биир кыдьык туох ба. Та ким ким ылсар ол хитиэр бу холобура шүйдүк серьезно ылсар ки. Онтон кыдьык кинилэргэ эмиэ холобура Бурятияҕа бухай барылдаан диэн холобура Тываҕа хуреш ити Майгынныр. көрүҥ биһи курдук көрүҥнэр бу хапсаҕай курдук. Эссе кинилэр кэннэ били арыы туохтаах тутуһан тустуулардаах ыйым болан кинилэр арыы захватка ордуктар. Онно мин санаабар кинилэр манна биһиэхэ бириис өттүнэн олох үчүгэйдибит да уу хаччынан тутатына хаччынан ылаҕын иһин ол ону чувствуйдаан даҕаны күрэхтэһиини кэрийэллэрэ элбээтэ дии кэлин. Ити Раднаев диэн уол олох биир сыл курдук кииристэ дии улахан күрэххэ барытыгар. Кинилиин тутуһан көрбүтүн да? Си Артем Раднаевы кытта оһох тутуһан көрбөтөҕүм. Ээ, тохто, биирдэ тутуһа дьибидэйпин. Биирдэ Хаҥалас хапсаайыгар армияттан кэлэн баран этэ да. Армияттан кэлэн баран. Ээ, ох, ити 2022-гэ Хаҥаласка үһүс буолабын, 65-кэ эмиэ ынырык элбэх хеттуонча киһиттэн ниһисэн таххан үһүс буолбутум. Онно абсолютнайга таххаммын атах так киирэн бараммын физически ынырык күстээх этэ. Атаҕа кырдьык доруобай. Доруобай. Атахха киирбитим. Атахха киирбиппин ону коронной приемнаах эбит. Мин ошо үөрөппөккө хаалбыппын. Отон били онньуу көрүлүү оҕус киирбитим. Улаханнык туохта сүрүйэс туохта манна хайаабатаҕым. Элин туманнык киир атахха киирбиппин обхват диэн прием олох четко оҥорор эбит. Олох капкан курдук түбэһэннэр түбэһэннэр ондо истибитим хас биирдии куругун атахтаабыт уоттар барыларына охватылааш бит короннай эбит. Онтон билигин дьэ кинини Хаҥаласка үс иһэр киллэрбэтилэр, Миирнэйгэ эмиэ иккис э, ыйааһыны бастаан баан абсолюткаҕа кыайтарбыта. Ол кэнниттэн пока тохтуубун диэн биллэрбит эбит дии. Миин кыайар буоллулар. Атын ол аата атын тугу эрэ бэлэмнэнэ барбыт буолуон сөп дии. Онно улахан күрэхтэһии кэллэҕинэ отто биһи эмиэ көрсөргө бэлэммит буоллаа дии. Спортка холобур оҥостор киһин. Холобура хапсаҕай өттүнэн ыллахха олох мин бэйэм убайдарбын олох көрөн көрөр этим олох били хапсыһыыларын барытын Егор Иванов, Эмээн Тимофеев, Рустам Прокопьев тон олох холобур оҥостор киһим диэн миэхэ убайым хаамыы олох основной холобур оҥостор киһим диэн Егор Иванов буолар. Кини бу хамсаныылара, кини кыайыылара ынырыктык олох көрөр этим, ынырыктык үөрэр этим. Хайдах манна хапсаҕайдырый диэн, хайдах хотторон иһэн хотторон диэн да. Хайдах манна хотторон иһэн тоҕус түгүннэ хаалбытын гэннэ хайдах хотуохха хэбий диэн сынрык барыта туох ба. Хапсаҕай олох туга профессора диэн ааттылар диэбит хахаһырыгар. Ити барыта ынырык хамсанылар. Киһи олох тылынан эппэт хамсаныылар диэби курдук ити. Онтон да футбол өттүгэр киирдэххэ. Футбол өттүгэр киирдэххэ, оттон оҕордохпуттан да мин Реал фанатабын. Реал Мадридка олох ыалдьабын ис сүрэхпиттэн. Оттон онда Криштиану Роналду тан хаамы олох фанаттык Роналду этэ олох Роналду хайдах курдук оонньуурун хайдах курдук увереннайын isi барыта олох ынырык элбэх киниэми туохтан дьарыктан таҕыстаҕа дии. Холобура мин олох футболга хаамы олох киэн туттар көрөр киһим Роналду булар. Тэ. Тутатына ыйытан кэбиһиэм. Манчестер Сити уонна Реал полуфиналлара буолаары турар. 10-го, 17-го ыам ыйыгар. Дьонно хайдах оонньуу буолуой? Былырыыҥҥы полуфинал абытайдаах өрө күүрүүлээхтик ааспыта. Олох бүтэһигэр дылы олох невозможное оҥорон таастахтара. Мин бэйэм Сити фанатабын. Аны дьэ мин холобура быйыл Сити ааһар диир дьабын. Онно эн санаан хайдаҕый? Оттон аха то холобура былырыҥҥы оонньуунан көрдөххө олох Манчестер Сити олох ыга дьүүтэ бүтэһигэр диэри олох. Олох ыга дьүүтэ ону Реал диэн мин санаабар күстээх өрүтэ диэн Реал хаам күстээх өрүтэ диэн гол килэттэрдэҕинэ хомуллар ынырыкты хомуллар. Онно этэр ынырыкты хомуллар уонна били туохтур Холобура си Егор Иванов диэтибитти. Бүтэһигэр дэлэ ынырыкты үлэлиир бүтэһигэ хотторон иһэр буоллаҕына. Тон Манчестер туох баҕа билигин даҕаны фаворит. Ону команда оонньуунан да көрдөххө тон арыы күстээхтэр баҕа Манчестер Сити уонна ча быйыл Эрлинг Холланд билигин кэлэннэр. Только Манчестер Сити дааны кайдаана туохта еппин. Команда көрөр дьон бу. Оннук бу. Оттон мин тоҕо Сити ааһарый диэн хайыыр буоллахпына, мин тренер Пеп Гвардиола иккитэ биир кыраабылга үктэниэ суоҕа дии саныыбын. Эп уонна буоллаҕына арыый Реал билигин састаабын уларыта сылдьар диэммин итинник бэйэм испэриттэн оннук ырытан көрбүтүм. Бу курдук биэриилэр хайдах эбиттэрий бэйэн санаан. Айран YouTube Айран Collection диэн YouTube ханаалга мин эмиэ хаҕынтан көрөбүн. Олох обороту олох ыныр түргэнник ылан иһэр. Олох биир ыл иһэр бачча элбэх үлэ барда олох оннук улахан хитии бу элбэх үлэттэн таххар буолуот холобура. Айран Collection улахан махталбын тиэрдэбин. Маннык миигин ыҥырбыккытыгар YouTube каналга уоннаттан туох диэххэ бу бэйэм маннык улахан интервьюга бастакыбын ырыттым онно маннык дуоһуйдум диэххэ тоҕо диэтэр бу бэйэм бэйэм арыллан бэйэм ханаабын үллэстэн маннык үчүгэй баайа арыллыы курдук бэйэбэр эмиэ Эйиэхэ эмиэ хаҥа арыллыы буолла оннуттан опыт буолла улахан аа оннук баҕа Онно оттон Уйбаан бэйэн бу канал нөҥүө чугас дьоҥҥор, ыалдьааччыларгар, спорду таптааччыларга баҕа санаан. Оттон бэйэм чугас дьоммор Эргиэптэргэ, Лампордуровтарга, чугас табаарыстарбар, кэргэммэр уонна оттон миигин болельщиктарбар барыларыгар самое главное здоровьены баҕарабын, дьолу, оттон уонна олох устун иннин диэки эрэллээхтик хардылаан иһиэххэ, саха буолар бу быһыытынан сиэри-туому тутуһан сылдьыахха диэн бэйэм баҕа санаабын этэ. Дьэ, уонна эдэркээн спортсменнарга мотивационнай тыллар диэххэ. Тон эдэр холобура мин бэйэбит көрүҥнэрбит хапсаҕай буолут да холобура хапсаҕайдьыттарга эдэр хапсаҕайдьыттарга оттон уопсайынан эдэр спортсменнарга самый тон главное оттон иннин диэки дьарыктанан баран иһин олох тохтоомон тохтообокко иннин диэки барар киһи эбиһэт ситиһэрдин бэйэм тылбын бэйэм ханаабын этэбин. Дьэ, ити курдук, оннуттан Уйбаан, эйиэхэ тус олоххор, спорткар, оннуттан туох баар саҕалааһыҥҥар барытыгар ситиһиилэри, үрдүк чыпчааллары дабайа тур. Бу курдук, оннуттан кэлэн ыалдьыттаабыккар барҕа махталбын тириэрдэбин. Оннуттан истиҥ иһирэх кэпсэтии буолла. Үчүгэй баайтык кэпсэттибит, арылынныбыт. Оннуттан биһи көрөөччүлэрбитигэр махтана этибит. Биһини көрөргүтүгэр уонна Барыгытыгар чэгиэн-чэбдик туругу, саха спордун таптаан, саха хапсаҕайын ытыктаан, уонна оттон чөл олохтоох, дьарыктаах дьон буолуҥ. Да.